สวัสดีทุกคนนะครับที่ลงเข้ามานะครับไม่ว่าจะยังไงก็ตามครับวันนี้ก็ไลฟ์เนื้อเรื่องนะครับเนื้อเรื่องอีกแล้วนะครับรอแป๊บนึงนะครับวันนี้ไลฟ์เนื้อเรื่องอีกแล้วเนื้อเรื่องที่ไม่ค่อยเดินตอนนี้ผมเล่นไปแล้วประมาณ70 ชั่วโมงได้นะครับเกือบ70 ชั่วโมงนะจำไม่ผิดแล้วรับเกือบ70 ชั่วโมงได้นะครับก็สัตว์พิเศษก็จับไปครบแล้วเราก็ไล่ตามหาพวกแบบตัวชายนี่ตัวบวกครบแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้กำลังไล่ผสมอยู่ให้ออกมาเป็นตัวเด็กที่เป็นชายนี่ทั้ง2เพศนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยเดี๋ยวนี้ก็น่าจะต้องไปเนื้อเรื่องแล้วแหละนะเพราะว่าอู้มานานแล้วนะครับก็ที่เห็นก็คือตอนนี้ก็คือไปโหลดมอดสไปเดอร์แมนมาใช้นะครับมอดสไปเดอร์แมนเดี๋ยวนะทำไมไม่ติดโอเคลืมเปิดคอนโทรลเลอร์นะคอนโทรลเลอร์จ๋าเอ้าคอนโทรลเลอร์อยู่ดีก็ไม่ติดแล้วโอเคตอนนี้ผมยังค้างอยู่ที่เควสป๊อปปี้นะครับเควสป๊อปปี้หลังรอบที่2หลังจากที่เราไปอะไรนะหลังจากที่เราไปช่วยมังกรกันแล้วก็เอาไข่มังกรไปคืนแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไปทำเควสป๊อปปี้เลยเกลียดอยากให้ทุกคนดูชุดสไปเดอร์แมนจังเลยคืออยากจะบอกว่าโอ้โหเฟรมเรทจะบอกว่าเกลียดท่ายืนมากทุกคนดูตอนที่มันใช้อะไรนะเราที่มันใช้ลูโมสให้ดูท่ายืนเดี๋ยวแป๊บนึงผมไปปิดโปรแกรมแชทสักครู่ดูไหนโปรแกรมแชทเมื่อกี้คือเสียง Discord ใช่หรือไม่ว่าไลน์ไม่ได้เปิดนะโอเคเสียง Discord จะเป็นเสียงโหลดอะไรอยู่อันนี้ชุดสไปเดอร์แมนที่ไปโหลดมาจาก Nexus Mod นะครับใครสนใจก็ไปโหลดมาได้มีมอดหลายตัวให้เลือกเลยแล้วก็เรื่องมอดที่โหลดมาก็จะมีพวกผิวหน้าด้วยนะสกินบ้างชีคโบนบ้างนะครับตัวแก้วอะไรที่ได้ออกไปถ้ายืนไม่มาผมจะมีท่ายืนแบบเนี่ยทุกคนเกลียดท่าเนี้ยเกลียดท่านี้จังเลยอ่ะเราพาสไปเดอร์แมนไปทัวร์กันป๊อปปี้โอเคเดี๋ยวเราไปวาร์ปไปลานข้างหน้าที่อยู่ไกลจังโอ้โหวันนี้เป็นอะไรเดี๋ยวนะขอดูหน่อยช้ามากเลยลืมเปิดสวิตช์ไฟนะคอมก็เลยใช้โหมดประหยัดพลังงานนะพอโหมดประหยัดพลังงานลื่นแล้วพอเป็นโหมดประหยัดพลังงานนะครับมันก็เลย
มันก็เลยแบบภาพเพิ่มมันก็จะไม่เรนเดอร์เต็มที่นะก็จะประหยัดพลังงานนั่นแหละทุกคนใครเล่นแล้วผ่านแล้วอุ้ยป๊อปปี้ไม่อยู่กลับมาเร็วกลับมาเลยใครเล่นแล้วผ่านแล้วนะครับมีตรงไหนอยากแนะนำนะเต็มที่ได้เลยนะ There you are. You were in such a state when you left. The poachers got to my gran. Someone recognized me in Horntail Hall. They got to her. What do you mean? Is she all right? She's fine, thank goodness. But they were at her house, our house. They assumed I'd sent the egg there. She said they took the whole place apart looking for it, screaming that we'd cost them everything. ก็จากที่เราไปบุกลังพวกโพเชอร์เนาะก็พวกโพเชอร์ก็เลยไปตามล่าเหมือนแกรนผมไม่แน่ใจว่าคุณย่าหรือคุณยายน้องหรือเปล่าแต่ว่ามันไม่ได้ใช้ตัวใหญ่น่าจะเป็นคุณยายน้องหรือเปล่า I'm sorry, Poppy. I'm glad she's all right. I don't think either one of us could have anticipated that. I should have known. I underestimated the poachers. And now another creature's in danger. What do you mean? The poachers refused to leave empty-handed, so they took valuable journals that Gran had discovered when she was researching rare creatures. One of them contained theories about a secret hiding place of the Snidget, long thought to be extinct. ซึ่งเกือบจะสูญพันธุ์แล้ว What is Snidget? Exactly what kind of creature is a Snidget? It's a small bird with golden feathers. It's incredible. It has rotational wings that allow it to dart quickly in any direction. In fact, the golden snitch in Quidditch is based on the Snidget, which barbarically was actually used in the sport hundreds of years ago. เหมือนเฟรมเรทตกWhy the person care about Snidget? Did the journal say where the Snidget? Where exactly are these Snidgets allegedly hidden? Gran says the journals were a bit cryptic, which is good. Perhaps the poachers won't be clever enough to find the birds. From what she recalls, the journals only noted that the key to finding them lay in the moonlight. Gran thinks it can be narrowed down to a handful of locations. นอนอยู่ใต้แสงจันทร์เราถามว่าแบบไอ้บันทึกที่พวกโพสต์ได้ไปบอกไหมว่าสนิทเจ็ดเนี่ยหาได้ที่ไหนแต่ว่าก็คือบันทึกถูกเข้ารหัสไว้นะครับก็เลยทำให้สนิทเจ็ดจะรู้ว่าคือสนิทเจ็ดอยู่ใต้แสงจันทร์ Something tell me about it. I take it you aren't going to let the poachers anywhere near the Snidgets. Gran wants me to stay out of it, but I know she's devastated that poachers might go after the Snidgets, if they still exist. We had the element of surprise on our side when we saved that dragon, but the poachers will be watching for us now. We need allies. Others who hate the poachers enough to help us, who value creatures as much as... Merlin's beard! You're a genius! The centaurs! They'd want the Snidgets protected at all costs. Okay. Centaurs aren't known for being the friendliest lot, especially not with wizard kind, and not right now. We'll need to be careful in how we approach them. Tensions with them are high. Still, I think they may be our only hope. Let me think on it. I'll let you know as soon as I have a plan. ฉันจะบอกเธอทันทีที่มีแผนเลยเราบอกว่าจะไปขอให้เซนเตอร์ช่วยนะแต่เราบอกว่าเซนเตอร์ไม่ค่อยเป็นมิตรกับเผ่าพันธุ์อื่นโดยเฉพาะพวกพ่อมดแม่มดแต่บ๊อบบี้ก็บอกว่าตัวเซนเตอร์นะอาจจะเป็นทางเดียวที่เหลืออยู่นะครับเควสอื่นเควสมิสเซบาสเตียนเอาเคลาทำไซคิงอันนี้เราได้อิมพีเรียลนะคาถาสะกดใจเวิลด์แบบ
นี่เหรอเรียนคาถาสะกดใจกันครับตอนนี้คือคาถายังได้ไม่ครบเลยนะแต่แบบ telling what ตอน lies คอม in แบท wait จริ for ง me เวลา and เปลี่ยน now. เปลี่ยนชุดคาถามันก็วุ่นวาย You're here. Good. นายมาแล้วดี Sebastian, that relic you mentioned. I believe one of Sebastian, Slytherin's students Lily, stumbled can I upon the put relic during an assignment to study sarcophagi in this catacomb. From what I read in a report by the student, they weren't permitted to take it with them, so I must assume it's still here. As I mentioned earlier, this relic grants its holder the power to reverse dark magic curses. If it's in this catacomb, I have to find it. For Anne. I need to see her. เราจะเข้าไปในแคตตาคุมนะครับเพราะว่าเชื่อว่ามีลิลิกคือเหมือนอุปกรณ์เวทมนต์ที่สามารถย้อนกลับคาถาย้อนกลับคำสาปได้นะครับเซบาสเตียนถ้าเกิดเชื่อว่าถ้ามีของแบบนั้นอยู่ในแคตตาคุมนะครับก็อยากจะเข้าไปค้นหาดูนะครับเพื่อแอน I'd be interested to know what else the student discovered. Have a look. Unfortunately, there's no name on it, but I suspect if it was important enough for Slytherin to stash in his spellbook, it's worthy of further study. I'm ready to explore the catacomb. Perhaps we can visit Anne when we've finished. Perfect. By the way, Ominous has been asking about you. You didn't tell him what we were doing, did you? I didn't. I promise. Good. Ominous would be livid if he knew what we were about to do. Student report the catacomb assailed more than I imagined. Learning about our center will illuminating harbor I stumbled upon something else I could not ignore. In an area behind the great room which has suffered decay, the turnover discovered a shaped relic. Every I sense its power. I would be thrilled to study the matter if only the removal of objects be allowed. I'll be interested to compare what lies inside to what I've read about this catacomb. Catacomb, fail cause catacomb. แต่ในรายงาน I'm sure that เขาไม่ได้ foul บอก smell ว่า is มั the น scent ทำ of อะไรได้บ้างแค่ success. คนที่เขา Try not to lose your เขาบอก nerve ว่า just yet. ถ้าคนที่เขาบอกว่ารู้สึกถึงพลังบางอย่างนาทีที่แตะนะเซบาสเตียนเอาอะไรมามันจะ Levioso! Accio! Incendio! Expelliarmus! ในหมดยัง Expelliarmus! At least now we know we're not alone in here. Perhaps that was it. And the rest of the tomb will be insect-free. Yeah, spiders aren't insects. Don't start. Revelio. Incendio. มันมีแค่ This room is taller than it looks. Accio. We're here for a reason. I'd say opening them all is justified. เวิร์กเสียงอะไร Bombarda. Confringo. อยากจัดเรียนสกิลใหม่ใช่ไหมทุกคนอันนี้เอามาใช้กับอันนี้ส่วนเกรเซียสต้องอยู่กับอันนี้อยู่แล้วแต่ว่าบอมบาร่าเหรอเดินอยู่ข้างล่างแล้วการเอ็กซ์เพรียนมาสิบคนแล้วก็อันข้างล่างที่เหลือเหลืออะไรเอ่ยนะเลวิโอโซใช้แล้วอ๋อฟลิปเพนโดไม่ได้ใช้แต่ฟลิปเพนโดจะใช้ดีตอนที่เจอโทรนะทุกคน
ฟิปเป็นโดก็ฟิปเป็นโดเหลืออะไรเอ่ยสเปรย์มาสป่ะไม่ได้มาใช้ยังใช้แล้วโอเคไม่เป็นไรลองเก็บกันโอเคเมื่อกี้วิงการเดียมเลวิโอซาต้องเลวิโอซาไม่ใช่เลวิโอซาไหนเอ่ยเป็นอันนี้ตั้งนาน Accio. Wingardium Leviosa. Finding a chest in an inconspicuous loft. Brilliant. Leviosa. Descendo. Accio. Incendio. We've rid the world of another spider. Leviosa. Sleep better. Descendo. Accio. Incendio. แหมกระตุกเหลือเกินพ่อแม่พี่น้อง Revelio. Accio. สงสัยจะต้องนี่ไงรู้แล้วอะไรหายไปเดี๋ยวนะอันนี้ปะคอนฟริงเกิลทุกคนคอนฟริงเกิลหายไปอันนี้ไว้นี่ละกันแล้วก็ Confringo. Depulso. แต่ทางไปต่อAccio. มีอะไรนะ Revelio. โอเคประตูปิดแต่ว่าจะเป็นทางแวะ Watch your step. I nearly slipped there. Leviosa. Descendo. Accio. ไอ้คิวไม่โดนนะ Leviosa. Descendo. Accio. Incendio. ไม่กระตุกจังเลยAll this grass. It no longer feels like a tomb. ไม่กระตุกจังเลยมันคอมเมนต์แล้วนะ I've read about catacombs that underwent expansion efforts and ran into problems, often cave-ins. And then we're abandoned. Exactly. We'll be fine, though. Revelio. หลอกเราเข้ามาเพื่อเก็บแค่นี้เอง Depulso. 20 เหรียญเกมงบกิบอายหลอกเอามาเก็บแค่นี้เองเหรอปึ๊บมีอะไรอีก Revelio. โอเคข้างบนเราพลาดแล้วอันนั้นคือกล่องที่เราขึ้นไปยืนปะไม่แน่ใจไปต่อนะยังเดี๋ยวเราจะต้องไปเก็บกล่องอันนั้นอีกกล่องนะ Now this is the sort of great room I want to be buried in. Surrounded by grandeur. Grandeur and then some. Even an altar with a pile of bones. Lovely. มีไหม Bones outside a sarcophagus. Seems odd. เดี๋ยวนะเนี่ยไอแมงมุมมันอยู่ตรงนี้ทุกคน Revelio. เห็นปะเพราะฉะนั้นเราเก็บของก่อนแต่เราค่อยสู้นะ อันนี้ยังผ่านไม่ได้นะอันนี้คืออะไรDepulso. Revelio. We're in a tomb.
I assume eerie sounds come with the territory. Accio! อันนี้มีของที่เราต้องใช้เป็นกันไกอันนี้มีเงิน Wingardium Leviosa. มีกระดูกติดประตูอยู่ Depulso. Accio. There's something here by the altar. Revelio. I foolishly mentioned the relic in my report and wasn't reminded to leave and it where it's laid. But research must come before my failure to the rules. I sensed something about this relic. I was told that not used by England or one have powerful intuitions. I believe it therefore when no one was looking I conjured to barricade to isolate the lyric ancestor completely, but I used their very bone as a key. I plan to return to it, but first I must ready myself for our next assignment. Learning the Imperial curse to spell is said to serve well against enemy. What did you find? ไม่รู้ Revelio. ไม่รู้หรอกเตียนเราไม่รู้หรอกอ่านแล้วแปลไม่ออกนะไม่ได้อ่านแล้วแปลออก Leviosa. Descendo. We've read the world of another spider. I shall sleep better tonight. Revelio. แล้วเราไปทำตรงไหนเอ่ย Depulso. อันนี้มีอะไรให้ไปดูเลย We've made it this far, but clearly we have more to do. เรามากันได้ไกลขนาดนี้แล้วแต่แน่นอนเลยว่ามันยังต้องไปกันอีกไกลเลยคิดว่าอันนี้อาจจะไม่ใช่ทางไปอันนี้อาจจะเป็นทางไปนะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปเคลียร์กันตรงเมื่อกี้ก่อนเมื่อกี้นี้น้องกระดูกเซบาสเตียนต้องคุยกับเซบาสเตียนก่อนเหรอเมื่อกี้มันบอกว่าให้ Looks like part of a student's diary. ได้เจอ Mentions plans บันทึก to ของนักเรียน return for the relic and How many conjuring planets are- barricades using bones. Of course. The How student's about summary he- referenced the space beyond the Great เข้า Room, ไปหา which means this can't be a dead end. Let's divide and conquer. You work on sorting out the bone barricades. I'll look around and see what we missed. Hold on to that diary entry. There may be more to it. It does mention something else. It says their next assignment was learning the Imperious curse. Really? Interesting. We need to focus on moving beyond this room. But let me think for a moment. เราต้องมุ่งเป้าไปที่การไปที่ห้องถัดไปนะแต่ขอฉันคิดทบทวนสักแป๊บหนึ่ง Do you think the pages were left here on purpose? Slytherin mentioned a student who excelled in charms and always carried a satchel stuffed full of notes. They might have been left on purpose, or the student may have simply dropped them. Of course. I'll start to search for those barricades. Brilliant. There's more to this than even I imagined. Look, bones stacked oddly on either side of this archway. Revelio. Leave no stone unturned. Or in this case, no bone. อันนี้เหรอ If this archway's been barricaded, we can find a way through. งั้นอันนี้อาจจะเป็นทางไปต่อนะนี่เดี๋ยวเราไปทางนี้ก่อนทางทะลุผ่านกระดูกกำแพงกระดูกไปนะครับเมื่อกี้โน้ตมันบอกว่าเอากระดูกมาทำบาเรียไว้ที่กั้นไว้นะ Depulso. Accio.
need to find a safe way across. Reparo. ผิดอันจ้า Lumos. อันเจอปีเตอร์ Devolso. โอ้โอ้ Lumos. Accio. Levioso. Defender. เดี๋ยวเลื่อน Lumos. หนึ่งแก๊งกระดูกแล้วนะหนึ่งแก๊งกระดูกมา Accio. Lumos. นี่นะมีอีกอันนะ Accio. Lumos. แล้วเราต้องทำแบบแก๊งกระดูกWingardium Leviosa. Lumos. Wingardium Leviosa. Lumos. Wingardium Leviosa. Lumos. อ๋อนี่ไง Confringo.อุ้ยนี่อะไรอ่ะ Wingardium Leviosa.ยังไงหรอ Wingardium Leviosa. ไม่ยอมออกอ่ะเป็นไรอ่ะ Lumos. Wingardium Leviosa. ฮะไปไหนก็อ๋อโอเคWingardium Leviosa. Wingardium Leviosa. โอ้เนาะไปรวมอยู่ด้วยกันอ่ะเราก็นายก็ไปรวมกันอยู่ตรงนั้นเหรอ Wingardium Leviosa. โอ้ยอะไรของเขาอะ
หรือต้องมาลงฝั่งนี้หรือไงมันต้องมาฝั่งนี้มั้ย Wingardium Leviosa. จนปัญญา Wingardium Leviosa. หมดขึ้นไปหมดขึ้นมาหมดโอเคขึ้นไปได้ไหมได้สักที Rickety bone bridge โอ้โห complete. Revelio. ทางไปต่อมันมีทางนี้ด้วยนะจากในแผนที่แต่ว่ากำแพงกัน Find a way to the barricade ไม่ได้ทำไมจังทุกคนเดี๋ยวไปแต่งห้องต้องทำต่อ Accio. นึบโอเคเซบาสเตียนมาแล้ว Depulso. Revelio. อ๋อนี่ไงเราชนะน้องดูกอยู่ไหนนะ Wingardium Leviosa. เอาอีกไหม That's a lot of bone rattle. มาแล้ว Wingardium Leviosa. ชิ้นง่ายๆจังไม่เห็นเหมือนเมื่อกี้เลยอ้าวไม่ง่ายแล้วไม่ยอมต่อกันแล้วเซบาสเตียนถ้านายรู้นายช่วยเราด้วยอ๋อเอามาต่อกับซุปประตู You've แล้ว done ก็ it. ถัด I knew we'd get through. I felt it in my bones. แหม่ Nice. เล่นคำฉันรู้ว่านายต้องทำได้รู้สึกได้จากกระดูกเลยจากกระดูกที่ประตูหรือเปล่าเซบาสเตียน Before we trudge on Revelio. further, I just realised something. The student's diary mentions the Imperious Curse. เนื่องจากใน I wouldn't บั be นทึกกับ surprised if we're going to need it here. พูดถึง It's an คาถาสะกด unforgivable, ใจ but Man, man, useful man, when you're man. outnumbered. Places the Man, victim man. completely under the caster's control. So, ทำให้เหยื่ออยู่ภาย if ใต้ you'd การ like คว to บ learn คุม Imperio, I can teach you. ถ้านายอยากเรียน Imperial ฉันสอนได้นะ Where did you learn the Imperious Curse? ทำไม I นายถึ taught งเรียน myself. Imperial Don't tell Perhaps Ominous got that I've dialogue. told you. It's not exactly something I can brag about, but it may come in handy. I think you ought to know it. เรียนยาก It's probably wise to know the spell. I couldn't agree more. A spell that could save your life shouldn't be unforgivable. You have a lot at stake. You have an ability that evidently no one's seen for centuries. Focus your wand movement. It's not an easy spell to master. นี่ใครเซบาสเตียน
not easy to master ไม่ใช่เรา ผิดไปแล้ว2จ้า Protego! Go. Something troubling ahead. Be on your guard. Fringo! Levioso! Descendo! Accio! Incendio! Incendio! Depulso! เหมือนเห็นจุดแดง Another barricade. Considering how well you did on the last Accio. one, that should be a cinch. How gracious of you. I try. Accio! That worked. Keep going. Levioso! Faced before. ไหนไปไหน Now แล้ว we're อะ also dealing with rune symbols. Accio! Incendio! Descendo! We've rid the world of another spider. อั I นนี้ shall มี sleep ไฟ better อันนี้มีไฟ tonight. อันนี้มีไฟโอเค ถ้าเกิดเราดึงอันนี้ก่อน Accio! ประตูนี้จะ Revelio! อ๋อ โอเค เป็น2สัญลักษณ์ ถ้าเกิดอยากเปิดประตูนี้ต้องดึง3เหลี่ยมกับวงกลมไหนวงกลมเอ่ย ไม่ใช่วงกลมนี้วงกลมนี้ Accio! ดึง Revelio! อันนี้ใช่ห้องที่เราเข้ามาเก็บใช่อ๋อเปิดแล้วนี่ไงมีกระดูก3อันต้องไปต่อทางนี้เหรอ เดี๋ยวเอากระดูกมาก่อนแล้วกันนะ อันนี้บันไดกับวงกลม Accio! Wingardium Leviosa! Accio! Wingardium Leviosa! ไม่เข้านี้ง่ายอ่ะ Revelio! อันนี้เป็นบันไดกับ Accio! อีกแบบหนึ่งถ้าอันนี้เป็นทางไปต่อแปลว่าอันอื่นไม่ใช่ไงหรอ Incendio! Levioso! Accio! Descendo! Incendio! Protego! Stupefy! Stupefy!เซบาสเตียนยิงกำแพงทำไมไหนตัวไหนอีกอะ Never knew spiders could make such a mess. เซบาสเตียนยิงกำแพง Dramatic, isn't it? อะไรอะทำไมเลือดไหลอะครับ เดี๋ยวกันนะทำไมเลือดไหลเอ่ยหาเนาะ Accio! Incendio! Depulso! Revelio! This catacomb has suffered decay, just as the student's summary described. I doubt anyone's been here in quite some time. Depulso! Accio! ก็คือไม่มีอะไร เป็นห้องให้เข้ามายิงกับแมงมุมเฉยๆวิกเก็ตเวลโพชั่นเต็มนั่นแหละนั่นเนาะโอเค Incendio! Depulso! Revelio! โอเคเก็บ
ของนะต่อยเก็บของจ้าเก็บของแล้วก็ทางข้างหน้าไปได้แต่ว่าโอเคเราก็ต้องใช้กระดูกเพราะว่าข้างหน้าคือจริงๆเป็นทางไปต่อแต่ว่าถูกปิดไว้ Devolso! Accio! Wingardium Leviosa! คนลุ You กเหมื are อนกัน head and shoulders คนลุก above เหมือนกัน these นะครับถ้าแบบ bones. ชีวิต Nicely จริงต้องมา done. เจอแบบกระดูกเนี่ย Revelio! I see why Slytherin's student was so entranced with this place. ทำไมถึงเข้าใจอะบาสว่าเรียนสถิติโอ้ Potato! Stupefy! มาลองทำร้อยสักตัวนะเพราะว่ามันไม่ทัน Stupefy! อยากลองทำร้อยสักตัวโอ้กดผิด Levioso! Accio! Incendio! Descendo! Levioso! Incendio! Accio! For a moment there, I thought that'd never end. คือมันมีคนมันมี Incendio! อะไรนะ achievement ให้ตีถอยคอมโบ Accio! เคยสูงสุดได้ประมาณ40เอง40 เอง Dead end. Revelio! All that for nothing. Hold on. Don't give up yet. ทางตันไม่เห็นมีอะไรเลยลีกโน้ตนะเก็บของกัน The lyric contain a potent potential is possible. Its possibility could benefit not only Wizard Kai but the world. But the dark sacrifice involved to lyric. Its intent may be too great until we know more. Please do not remove this lyric. จนกว่าจะรู้มากกว่านี้เราอย่าเพิ่ง Revelio! กรุณาอย่าเพิ่งเคลื่อนย้ายมันไหนอะเก็บเต็มเก็บไม่ได้เหรอไหนอันนี้เหรอ What รู้แล้วแหละทำไมว่าต้อง sacrifice นะถึงจะใช้พลังของฮิลิงได้ Sebastian! The relic! Look! Could it be? The note and rendition of the relic. It matches. This must be where the student left the relic. I can't believe it. After all this, it lines up. We've really found it. What do you suppose is meant by the dark sacrifice required to realize the relic's potential? I have no idea. But we're here for the relic. คือเขาบอกว่าจนกว่าจะรู้อย่าเพิ่งนี่เลยเนาะเพราะฉะนั้นเราก็บอกว่า The note advises to leave the relic alone. I assure you, we were meant to find this. For Anne's sake, I'm taking it. แต่ว่าเพื่อแอน Let's get ฉัน to จะเอามันไป Feldcroft. I must keep this relic secret, especially from my uncle. ใครอ่ะนี่เปิดแคตตาคู Is that ominous? นั่นอมนิสหรือเปล่า Ominous. The sounds we kept hearing. It was you. You gave me no choice. I had to follow you. Sebastian, please.
Leave the relic alone. We can find another way to help Anne. I'm sorry, Ominous, but I'm taking it. ทิ้งมันไว้ที่นี่เถอะนะเราหา No, ทาง you're อื่น not. เพื่อช่วยแอนได้ If you won't put it back, then I will. Hold ไม่เอา on, มัน both of ก you. ลับไปที่เดิม Sebastian, please, take a step back. Fine.ฉัน But จะเอามันกลับ Ominous ไปที่เดิม knows I won't step back from a fight. Can't believe this. ไม่อยากจะเชื่อเลย How much did you hear? Everything. I was glad to hear you tell Sebastian to leave the relic. We ฉันดี need ใจ to ที่นายบอก stand เซบาสเตียน together. ทิ้งมันไว้ Convince Sebastian this is wrong. And if nothing will change his mind? Something เรา has เปลี่ยนใจ to. เขาไม่ได้ล่ะ I need your help. มันต้องมีทางสิเราต้องเปลี่ยนใจเขาได้ฉันต้องการความช่วยเหลือจากนายทำไงดีอะเดี๋ยวนะยังไงดีคือแบบโอเคเราอะคือว่ามันเป็นอย่างอื่นทุกคนผมก็คิดว่าผมจะปล่อยเซบาสเตียนทำไปแต่แบบพอบอกว่าต้อง sacrifice อะแบบไม่อยากเอาไปกลัวแบบต้องมีใครตาย very well let's talk You're right. This seems far riskier than Sebastian realizes. Good. We're agreed. We don't allow him to leave here with the relic. I do think we should talk to him, but I fear we won't stop him from taking the relic. What are you suggesting? I'm suggesting we negotiate. We allow Sebastian to leave with the relic under one condition. After this, no more. I feel that's what we agreed to in the scriptorium. I'm being taken for a fool. You're not ominous. This may be the only way to keep your friendship intact. Let's trust him to know what's best. Fine. If I trust him on this, I'm trusting you too. The dark arts seem harmless until it's too late. Go then. Leave with the relic. I'll not say a word more. เราจะยื่นข้อเสนอ I hope I don't ให้เซบา regret สเตียน this. นะครับ Sebastian, we're ready. What is it? I haven't changed my mind. Ominous has. Let's go. What? Ominous? I'll explain on the way. Come on. คือเหมือนเราอะเกลี้ยกล่อมตอนแรกเราก็บอกโอมินิสว่าเราจะไปเกลี้ยกล่อมเซบาสเตียนนะแต่ว่าเซบาสเตียนไม่ยอมแน่เลยใช่ไหมครับเราก็เลยเหมือนยื่นข้อเสนอสักอย่างปะก็คือแต่โอมินิสก็โอเคบอกว่าเราบอกว่าเป็นทางเดียวที่พอจะรักษาเฟรนชิพเอาไว้ได้นะมิตรภาพเอาไว้ได้แต่ว่าจริงๆโอมินิสก็ไม่เห็นด้วยเท่าไหร่แหละแต่ว่าเราก็บอกว่าดาร์กแบบพวกศาสตร์มืดอะมันดูอะไม่อันตรายจนกระทั่งมันสายเกินไปนะผมแปลได้ไม่เก่งเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันคือเราอะอยากให้น้องทิ้งเอาไว้เหมือนกันนะเพราะว่าอันนี้ไม่ใช่ทางออกนี่ออกไปทางขวานะWell, what happened back there? Ominous and I found a compromise. Ominousเราหา simply ทางร่ว needs ม a กันได้ครับ moment with you and he'll change his mind. Is that it? I told him we ought to give you this chance, that the relic is too important to ignore. There has to be more to it than that. Tell me. We agreed on what was needed, Sebastian. You have my word. I never wanted to keep all this from Ominous. He just ก็อยาก doesn't กีดกันเขาจากเรื่องพวกนี้เลย understand. And I didn't want to worry him all over again. อันไหนนะเหมือนอันนี้ไม่ใช่ทางออก หลงนะทุกคนหลงแผนที่มีไว้ทำไมก่อนถ้าเราจะหลงขนาดนี้อยากกลับไปอ่านอีกรอบจังแปลไม่เข้าใจเหมือนเราค่ะบอกโอมินิสว่าเราจะมาแบบพูดกับเซบาสเตียนนะแล้วโอมินิสก็เลยยอมให้เซบาสเตียนเอาลิลิกส์ออกมานะครับเอาวัตถุเวทมนต์ออก As มา we were leaving, Ominous wouldn't even acknowledge me. That's not like him. He was troubled, Sebastian.
Even though we agreed to it all, it's been a lot to take in. I thought he understood. He knew we couldn't give up. All of this is too important. For Anne. When we get to Feldcroft, I'd rather Anne not know what had to be done to get this relic. She's ominous. It'd only upset her. You should know better than that by now. We've all told you before, and look what happens when you don't listen. What ทำไมเป็นควันดำอ่ะ Oh no, this isn't good. What is it? Smoke, over there, by the Smoke? hamlet. ควันพวกนั้น Defend field call Feldcroft's in from trouble. Rock Road They're under attack. Let's hurry. หมู่บ้านฟิลคอฟโดนโจมตี I won't rest. You will suffer. Not quite. How nice. ก็ได้ ไม่เอาคอมโบก็ได้นะ You'll not win here. Got them. They'll retreat. We'll make them. I'm handling it. Handling it. หมดแล้วเหรอแอน แอนไม่นะ เดี๋ยวนะ อย่านะ สนใจ Boy! What have you done? Save my sister. With an unforgivable curse. From that damned book, no doubt. Your father would be ashamed. You've gone too far, Sebastian. Stay away from her. From all of us. ให้พ้น What did my uncle expect me to do? The Imperious curse saved Anne's life. That goblin was going to kill her. เราเลือกตอบแบบไหนดีนะ There was little time to react, but it was an unforgivable curse. I acted in the moment. That's all. I shall make my uncle see reason. He cannot banish me from my own home, from my sister. It might be best to let him calm down a while. May I speak to him? Perhaps I can help to ease the tension a bit. You may be right. Very well. Probably best if I get away from here for a while. I'll head back to Hogwarts. เดี๋ยวเราจะไปคุยกับลุงของเซบาสเตียนนะครับ เพราะว่าอีลุงเข้ามาต่อว่าทำไมถึงใช้คำสาปสะกดใจนะมันเป็นคำสาปที่ไม่อ่านนะใช้ภาษา What are you up to now? Unforgivable curse นะคือมันเป็นคำสาปต้องห้าม พ่อแม่จะต้อง
พ่อแม่ของเซบาสเตียนน่ะที่ตายไปแล้วจะต้องแบบเสียใจที่รู้ What ว่าแบบ was ลูก he เช็ค thinking? โซโลมอนเดี๋ยวเขาคุณลุงก่อน Pardon me, Mr. Sallow. What Sebastian did was inexcusable. You cannot possibly be about to defend him. Sebastian and I have encountered Ranrock's loyalists before. That goblin would have killed Anne. This family does not resort to using dark magic even against our enemies. What Sebastian did cannot be undone. That you are defending Sebastian's behavior at all tells me everything I need to know. You are as guilty as he is. Sebastian is to come nowhere near Feldcroft, nowhere near Anne. Unforgivable curses are so named for a reason. If I hear that either of you continues down this path, if either of you uses dark magic, I will notify the headmaster immediately. Why, Sebastian? คุณลุงก็ยังไม่ให้อภัยแล้วก็บอกว่าเซบาสเตียนไม่มีสิทธิ์เข้าใกล้หมู่บ้านฟิลคอร์ฟเข้าใกล้แอนนะแล้วก็เราอ่ะมีความผิดพอกับเซบาสเตียนนะที่ช่วยกันปกปิดถ้าเขารู้ว่าเราหรือว่าเซบาสเตียนใช้คำสาปมืดนะเขาจะบอกอาจารย์ใหญ่นะครับเหมือนไม่ช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้น Wonder who lives here. Speak with Sebastian in the undercroft โอเคไป undercroft กันแต่ผมไม่อยากให้เซบาสเตียนใช้ลิลิกที่ได้มา Dark Art แล้วบอกว่า Dark Sacrifice นะ Sacrifice ไม่อยากให้ใช้เลย You can't imagine how inconvenient travel was before I invented flu powder. Did you speak with my uncle? I wish I had better news about your uncle and Anne. Well, what did he say? I'm afraid he wants you nowhere near Feldcroft, nor Anne. I had to stop that goblin from killing my sister. He had no right to banish me from my own twin. If he thinks banishing me means I'm going to give up on Anne, he's sorely mistaken. He also said he cannot excuse the use of dark magic in any form, and that if he hears of either of us using it, he'll go straight to Professor Black. Huh? That relic, dark magic or not, is the key to saving Anne. To reverse that curse. I will not lose Anne for good. I should send the crest to Anne. She'll know that we need to meet. I'm afraid I don't follow. Nothing, just a thought. Now I'm more determined than ever to learn what power that relic has. What crest are you sending to Anne? What did you mean you'd send Anne a crest so that she'd know to meet you? We just lost our parents, and we were packing up to go and live with Solomon. We couldn't take everything. She was carefully organizing her prized possessions, a box of artifacts she'd collected to do with our family. Jewelry, cards, old photographs. She got to her favorite, a handmade crest, and without a second thought she handed it to me. This will keep you safe, she said. It holds no enchantment, but I've kept it with me since. That's how I can reach Anne. I'll get the crest to her with plans to meet. Be careful, Sebastian. Your uncle could intercept it. We'll be expelled. Even if Ominous is upset with us, he has no love lost for his family. He'd use their connections to the headmaster if we needed his help. ถึงแม้ว่าโอมินิสจะผิดหวังกับเรา
แล้วก็ไม่มีส่วนเกี่ยวแล้วก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับตระกูลของโอเมนิสแล้วแต่ว่าเชื่อว่าเขาจะใช้เส้นสายกับอาจารย์ใหญ่เพื่อถ้าเราต้องการ I shall wait to hear from you then. Thank you. I very much appreciate you standing by me through all of this. เซบาสเตียน I'll send you an hour when I have news. เซบาสเตียนไม่น่าเลยนายไม่น่าเลยคือถ้าแอนตายขึ้นมากลัวแอนตายแล้วแบบเป็นตาบาปให้เซบาสเตียนไปตลอดเราผู้ที่ยังเสพเนื้อเรื่องไม่ถึงไหนคนอื่นคือเขาจบกันเรื่องกันไปหลายรอบแล้วเราผู้ยังไม่ถึงไหนยังไม่ผ่าน second trial second ไหม second ผ่านไปแล้วยังไม่ผ่าน third trial เนี่ยยังไม่ผ่านบททดสอบที่3ฉันเราดูชุดกันก่อนอาจจะไปย่อยชุดกันก่อนไปย่อยชุดกันครับย่อยชุดยังไงนะเปิดชุดก่อนแล้วก็ไปย่อยขายแล้วเดี๋ยวเราไปต่อที่เควสนะอ๋อพวกลูกสัตว์วิเศษน่าจะออกแล้วไหมเปิดแค่อันเดียวเองเหรอลูกสัตว์พิเศษไปดูลูกโอ้ลูกสัตว์พิเศษใช่ไปดูลูกสัตว์พิเศษนิฟเลอร์ออฟเฟอริงเป็นตัวผู้อีกแล้วฉะนั้นเก็บนะครับ Settle yourself. I mean you no harm. วูฟเปอร์ยังไม่ออกลูกต่อไปวูฟเปอร์แล้วกันนะวูฟเปอร์อันนี้วูฟเปอร์แบ่งคนหน่อยน้องอยู่ไหนนี่คืออยู่ไหนเดสูคือตัวน้อยแท้โอ้เนาะมองไม่เห็นนะทุกคนน้องจมคนนี้ด้วยเปลี่ยนชุดกันนิดนึงอันนี้ใครอยากได้ชุดสไปเดอร์แมนไปโหลดกันมาได้นะเราก็เอาเวลาใส่นะครับก็สมมติว่าเราใส่ชุดใหม่นะอันนี้เลเวล38ขึ้นมานิดนึงโอเคเวลาเราใส่ชุดใหม่ใช่ไหมครับเราก็อย่างอื่นเราเอาออกนะพวกเสื้อคลุมพวกผ้าพันคอเราออกแล้วก็อันนี้มาเลือกเป็นชุดนอนก็ได้ครับชุดนอนเราก็ถุงมือก็ต้องเลือกอันที่มันบางๆนะผมใช้ถุงมือเป็นอันนี้Blue Little Golf นะคือถ้าเราใส่ถุงมืออันอื่นเนี่ยมันจะแบบเนี้ยทุกคน
แต่อันนี้จะไม่เป็นไรนะก็มีตรงข้อมือนิดนึงที่หลุดออกมาแต่ว่าดีสุดละอะไรมีชุดใหม่แต่ว่าใส่โอเคไปขายของกันแล้วก็ทำเดี๋ยวนะยังจัดการพวกสัตว์พิเศษไม่เสร็จ It's hard to see a student so comfortable. สัตว์พิเศษอันนี้มาดูหน่อยว่าครบหรือยังเพชรชายอีกแล้วอะเก็บ Everything's all right now. ขอฮิปโปกิฟต์ตัวเมียหน่อยครับคนดูน้องดูน้องน่าเกลียดมากเลยน่ารักจังดูลูกฮิปโปกิฟต์ดิทุกคนหัวตั้งๆมาด้วยอ่ะดูสิรักจังโซ่นี่พับซินนี่เหลืองมากเลยอะปีจิสเลดี้อ๋อใครน้องกินอยู่นะดูน้องนี่น้องกินปลาคนเราไหนโอเคปลาสกินไหนเล่นอยู่คนเดียวเหรอครับได้แล้วนี่หว่าดูน้องนี่มาเล่นกันทุกคนถ้าอันนี้แมวจะมาเล่นแล้วถ้าเป็นคอฟเฟิลล่ะหายไปแล้วอันนี้ควิดดิชบอลได้วูฟเปอร์นะไม่ยูฟเปอร์อันนี้มูนบอลมูนคาร์ฟจะเล่นนิฟเลอร์จะเล่นอันนี้พับสกินนะพับสกินมาเล่นพับสกินไหนอะเล่นอะไรกันชนอย่างนี้เหรอน้องกิ้งเร็วกว่าบอลอีกน้องหลับปล่อยน้องนอนไปก่อนน้องนอนไปแล้วอีกกรงหนึ่งผมจับกบออกมาแล้วแต่ว่ามันยังได้ไม่ครบเพศกบนี่ครบเพศแล้วแต่ว่ากรงไม่พอใส่นะเดี๋ยวนะอยากจะไปโหลดหมดเพิ่มสัตว์พิเศษมูนคาร์ฟก็เหมือนเดิม Professor Howard will never believe this. อันนี้ครบแล้วเพศชายเพศหญิงครบแล้วครับโอเคขาดมูนคาร์ฟนะเพราะนั้นเดี๋ยวเราให้มูนคาร์ฟเป็นเดียว
ไม่ได้เก็บของอะไรนะยังไม่ได้อัพเดี๋ยวผมว่าจะได้ชุด40มาก่อนแล้วไปอัพทีเดียวนะที่เกียจอัพอะไรเนาะจะได้ไม่เปลืองของนะ Dick thinks you should be proud of all the potions you've brewed. It warms Deke's heart to see a student so comfortable. เสื้อใหม่ที่ใส่เดี๋ยวมาเปลี่ยนเป็นUnforgivable Prisoners มาเลเวล3ผมยังไม่อัพชุดเลยนะเดี๋ยวไว้ว่างๆก่อนเมื่อไหร่ก็ไม่รู้แหละว่างๆไปขายของมีสแมนSometimes it seems all roads lead to Hogsmeade. I treasure those memories. มีสแมนดูร้านขายเสื้อผ้ามีเลยเป็น40 เหรียญ Hello there. Come in, look around, and if you've been eating chocolate frogs, please refrain from touching. จะ38ไงเราก็ต่ำกว่าที่เรามีเมนี่สูงกว่าเลยครับเนี่ยคือชุดเดียวกันปะ Sunrise Slopes เหมือนกันเลย Sunrise Slope แต่อันนึงข้ามหรอก Random หรอกว่า Offense ลูกขายหมดอ่ะ I've heard that our dear Clementine drew you into her butterfly escapades. Unusual girl. Still, it takes all sorts. I suspect you have a sharp eye for fashion. Be sure to stop by whenever you're about. กระเป๋าว่างแล้วเราจะเก็บอะไรก็ได้มีเซบาสเตียนบายโอเวอร์ลุกโอ้ข้างนอกนี่นึกว่ากลับไปในฮอกวอตส์นะโอเคตรงนี้ก็ตรงนี้ Handy resource indeed, your field guide. I'm most pleased to be included. Not sure how I'd fare in a little place like this. อ้าวไม่ถึงเลยสุสานทำไมอะบาส I thought my owl might peek. I came as soon as I could. I'd been so preoccupied by all that happened with Ominis in the catacomb, not to mention my uncle's reaction, that I'd almost forgotten what it was that struck me about that triptych. This is the view painted on the canvas that was left on it. That's incredible. You know this area well. And while I was waiting for you, I scouted around and discovered an abandoned mine nearby, surrounded by Ranrock's loyalists. Do you think there's a connection to the triptych? I've no idea, but perhaps they're searching it, the way they did Rookwood Castle and Isidora's Manor. How do we want to handle this? We need to see what they're doing. I say we take them head on. Let's bury some enemies. Very well. And I still have that rune symbol we found on the triptych. If there is a connection, I suspect we'll see that symbol again. After you. There they are up ahead. I'll let you lead. Revelio. No one enters this mine. Kill anyone who tries. Ranrock's loyalists are out for blood. Trivicus Totalis. What was that? I feel as though I'm not alone.
มีอีกคนแถวๆ Revelio. Leviosa. Accio. ใช่ได้โอเคไปทางนี้ต่อ This is going well. We make a good team. We do at ไปได้ that. สวยเลยนะบางทีพี่ดีไง Once again, we could fight our way through or be discreet. You know which one I'd choose. I've never seen a sword like it. Let's get it. Release this. Cover up wine coming back this way. I won't rest. And the fun is สอง over. คอมโบเองทุกคน Fun is a ล relative องแล้ว term. It is. And that was relatively fun. 52คอมโบครับไม่พอ100คอมโบนะต้องขนาดไหนเหรอเราถึงจะได้100คอมโบอยากได้100คอมโบนะเอา achievement For better or for worse, we're in. You ought to cut back on pudding. Mistook you for a trolley. This mine looks like a tomb. It was closed after accidents were reported. Now I see why. Confringo! แค่นี้เหรอ Revelio! ตกใจมันนึกว่าจะตก I don't see any goblins in these webs. Too disgusting for even a spider to prey on. Confringo! มีทางไปต่อแต่ว่าน่าจะเป็นจากข้างล่างครับเดี๋ยวเราไปสำรวจที่อื่นก่อน Revelio! Someone's here. Are you sure? I won't rest. How many Ranrock's loyalists are in here? Too many. They definitely think there's something here they want. Revelio! Accio! Wingardium Leviosa! มีอะไรเอ่ยตรงนี้ It's no wonder spiders give people goosebumps. Could be the hairy legs, or the soulless eyes, or the venomous fangs, or any number of endearing qualities, really. What is นี่ไปทางไปตอบเนี่ยขึ้นมาไม่ได้นะ Incendio! เนี่ยนะทางไปตอบมีทางตัดไหนบอกว่ามี
กล่องอยู่ตรงนี้อย่างนั้นเหรอ Revelio. อาจจะเป็นชั้นล่างเป็นสไปเดอร์แมนทำไมนายไม่ไต่ขึ้นไปล่ะต้องไปต่อแล้วทางนี้ทางนี้อะไรเอ่ย What is that thing? เซบาสเตียน นายบุ้มมันเหรอเมื่อกี้ เราโดดข้ามมาแต่นายบุ้มมันไปหรอนายโชว์วิธีที่คนฉลาดเขาทำกันจริง Smashing. Should have thought to conjure stairs. Revelio. What? Incendio. Confringo. แค่นี้นะ That bridge has seen better days. Accio. Reparo Reparo. Confringo. โว้น้องเยอะอยู่นะแมงมุมอ่ะใช้คำว่าเยอะไม่ได้ใช้คำว่าเต็มไปหมด Visit the collection room. We've rid the world of another spider. I shall see Confringo. better tonight. Incendio. You can well potion เต็มแล้ว Revelio. นั่นคือทางขึ้นเข้า We're making quick work of them. Professor Hecat would be proud. She would at that. Ranrock's loyalists all but declared war. เกลียดกันมองก้นตัวละครตอนนี้มันเอาหน้าจุกบังคับมองก้นอันนี้มาเมื่อกี้ต้นกับใช่ไหมไม่ใช่มาจากทางต้นกับตักมานะ Lumos. Confringo. อ้าวไม่ใช่ทางไปต่อเนี่ย Lumos. กามาเซบาสเตียนตามมา Confringo. แวะจะไม่ได้บอกแวะเก้งอะไรเก้ง Revelio. หนึ่งนะเพื่อนก็มี
นี่ก็คือไปต่อไม่ได้ We've still not seen a single rune. I think we're going to be a bit distracted from runes for a moment. An unwelcome distraction at that. Revelio. We have another fight on our hands. Okay. Why am I not surprised? Oh. I will make you. Stop it! I won't rest. Oh. Die. Moho. I will make you. Descendo. เอานั่นเซบาสเตียนเหรอ We're not finished yet. It's almost as if they were waiting. Levioso. Levioso. ติดไล่คาถาอยู่เริ่มใหม่เลย Accio. Incendio. Descendo. ไอ้เล่นแล้ว Potato. Stupefy. Descendo. Accio. Incendio. Descendo. Levioso. Accio. Incendio. เสียใจ Certainly cleared the room. I don't know why Gryffindors get credit for bravery. We Slytherins are teeming with it. And we're Come on. much more fun to fight with. ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมบ้านกริฟฟินดอร์ถึงเคลมเอาคำว่ากล้าหาญเป็นของตัวเอง Confringo. พวกเราสลิชลีนก็ทำได้ดีเหมือนกัน เป็นทีมที่ดี Revelio. ตอนนั้นมีสอง Above the cavern door. Ranrock's loyalists never knew to look for it. มีสองอันเหรอ Confringo. Depulso. Accio. Wingardium Leviosa. I wouldn't be surprised to find. Incendio. Leviosa. Wasn't expecting that. เอาเมื่อกี้นี้ไม่โดนหรอกได้ Revelio. The wolf rose back to me, asked if in the weathery has how long I've been unconscious. I already remember his eye empty of sorrow. Yes, but also I recall feeling a sense of euphoria as I watched the pain vanish. But then everything started to turn when I felt I must have hit my head.
I neither fell more fell nor see a mark but the pain is troubling I can only hope that he's not back like this at least he is no longer in pain What do you have there? A journal entry by Isadora. Hopefully it will help us unravel more of this mystery. แต่อิซาโดล่าก็รู้นี่ว่าแบบแบบไม่เจ็บแต่ว่ามันมี Another passageway. We should search the ความ room แป first. ลกๆอยู่นะถึงจะไม่เจ็บก็เหอะถึงจะไม่เจ็บปวดอีกแล้วแต่แบบ Sebastian, I think I found something. A canvas piece. Brilliant. Our efforts Revelio. weren't in vain after all. Still, something about this. มาดูกันครับว่าเราเจออะไรเจอเพียบเลย อันไหนเลยดูได้ไหมไม่ได้ดู feels ดูไม่ได้ odd. Check on Sebastian Revelio. Where is Sebastian ล่ะ If the triptych led us here to find this bit of canvas, we can probably assume that Isadora Morganark was here. She seems to have been everywhere. But if she was using the Undercroft and the cellar beneath her manor in Feldcroft, why would she create this space? And why hide it behind cryptic rune symbols and ancient magic that no one but you could see? Isadora and Percival Rackham, another of the keepers, could see traces of ancient magic too. Rackham? I haven't heard his name before. Here's some of the memories I've seen. I don't think he and Isadora saw eye to eye on how this magic should be used. This is all rather baffling. Let's take the canvas back to the triptych. Perhaps the answers are there. This place is odd, to be sure, but I'm fascinated by it. Now, for the trek back out of here and to Hogwarts. Unless we can find another passageway to the Undercroft. Let's have a look around. ขัดยังไปโผล่ที่อันเดอร์คอร์ฟได้อีกแล้วอิซาโดล่าทำทางลับไปกับทุกคน And now for the moment of truth. It has to fit. ในที่สุด Please tell me you recognize the location in this bit of canvas. ช่วย The บอก good ทีว่า news is นาย I จำ do, ส in ถานที่ fact. ที่อยู่ในภาพ And the วาด bad ได้ news? We're in for more trouble. I know that coast. Ranrock has taken over a huge mine in the surrounding area. Mornweem has suffered for it. It's as bad as Feldcroft's become. Should we head there now? We should wait. Why? All this time, we've been a step behind Ranrock. I may know someone who could help us get ahead. Who is that? A friendly goblin. He wants no part in Ranrock's fight. A friendly goblin? You know, goblins cursed my sister to shut her up. Said she should be seen and not heard. I do, but not all goblins are... Not all goblins what? Have you forgotten Feldcroft? Have you forgotten the mine we just went through? No, Sebastian, I haven't. You're not listening to me. Why would I listen to someone so ignorant? Perhaps your uncle was right about you. You don't know when to stop. Oh, I do know when to stop. Unbelievable. ไม่เชื่อเรื่องกอบลินด้วยเหรอเซบาสเตียนโอ้อีกนานเลยกว่าจะ39นะครับเดี๋ยวเราต้องไปทำอะไรต่อเควสจ๋าบอกหน่อยได้ไหมนกฮูกจ๋ามาหน่อยได้ไหมมีอะไรจะบอกกันไหมนกฮูก I hope Professor Fitzgerald has confirmed what she needed to. I have to complete the next trial as soon as I can. I have thrilling news.
I believe my next broom upgrade to be even more impressive than the last. Come by Spin Witches as soon as you can. โอเคมีไซเควสมาเพิ่มนะจะบอกว่าเกลียดมากเลยทุกคนเควสแบบไม่กวาดบังคับได้ห่วยแตกมากนะครับเพราะว่าไม่รู้ดิคือในคอมมันบังคับยากมากผมก็ไม่ชินด้วยเห็นคนเล่นแบบในเห็นคนเล่นอื่นๆไม่ใช่ในคอนโซลหรืออะไรนะเห็นคนเล่นอื่นๆเขาก็ดูมีปัญหาอะไรกันนะแต่สำหรับผมคือมีปัญหามากนะมาจุดบินจุดที่3วันนี้ก็คือบินไปเลยจ้า4 ชั่วโมง Does it get any more cozy than Hogsmeade? I question anyone teaching about again. Hello again. Wonderful to see you. As before, I've arranged a special price on the broom upgrade for you. มีบูมอัพเกรดเหรอ You'll be thrilled with that broom, I promise you. Thanks for stopping by. You're all set with the new upgrade. I can't wait to hear what you think. This may sound presumptuous, but... You'd like me to report back with even more flight details. You know me well. I feel I'm almost there. I just think I can improve broom flight a bit more. Miss Ray's is running a time trial at the South Coast course. Not ideal, really, what with rumours of Ranrock's lot and Ashwinders infiltrating the place. However, if you're flying high above them, you should be all right, I think. I'm not worried, Mr. Weeks. I'll see if I can find Imelda. I hope you are able to complete these trials. I have a feeling this final upgrade is going to be a sweeping success. Do be careful, of course. I shall look forward to hearing from you soon. I look forward to our next meeting. เดี๋ยวขอดูเกียร์เรามีอะไรให้เลือกบ้างCrystal เราขี่ได้อีกอ่ะมีอะไรให้เราขี่ได้อีกแต่มีชอบไว้นะ High Fing Calico อันนี้ก็คือน้อง2 ตัวที่ได้มาจากการช่วยจากเบสนะไฮวิ่งแล้วก็ขี่เดี๋ยวผมไปบินข้างนอกนะเพราะว่าน่าใช้เวลาหลายชั่วโมงกว่าจะผ่านเควสเสร็จแล้วไปเควสหลักกันต่อFitzgerald ไม่ใช่เควสสินะเราต้องไปดูเควสว่าจะดิดปะแมปเชฟWelcome back. Hello, Professor. I have news. The goblins are looking for something. Another repository. They've built drills to help with their search.
Most troubling. Are these repositories like the broken container I found at Rookwood Castle? They are. I fear we have no time to lose. Have a look at the map. Fortunately, the next trial is fairly nearby. It's Hogwarts. As you know, I was headmistress in my time. My portrait hangs in the headmaster's office. In fact, I witnessed Professor Black learn of your arrival. And I'll confess that I wondered about you. Wait, is the next trial in the headmaster's office? It is. I had hoped that when the time came, the occupant of that office would be of help to us. Unfortunately, this headmaster seems wildly unconcerned with anything but himself. You'll need to access the office while he's away. I understand. Very well. I'll find some way to get in. Good. I shall meet you in my portrait there. Until then. The headmaster speak เราต้องทำอะไรต่อเลยออกจากห้องเลยจ้ะ How will I gain access to the headmaster's office? Perhaps Professor Fig will know what to do. โอเค Professor Fig รู้งั้นไปถาม Professor Fig นะอันนี้แกนมองไม่ใช่ Astronomy Wing Professor Fig ในคลาสรูมProfessor Fig Professor ครับผมมาแล้วห้องเวท We should speak with Mr. Bickle's friends. I believe I can sneak away without drawing my mother's eye. Meet me near Hogsmeade, and we will devise a plan. I think I know how and where to approach the centaurs about protecting the Snidgets. Meet me in the Forbidden Forest. Okay. Professor Fig, the keepers have shown me where the next trial is. Has something changed? Lodgok and I have learned that the goblins are searching for another repository, like the one we saw at Rookwood Castle. And I discovered that they're building massive drills to help in their search. Professor Fitzgerald seemed very concerned. I see. Ranrock clearly knows even more than we suspected. And sir, there's something else. Lodgok knew Miriam. He knew Miriam? They encountered each other at Rookwood Castle. She was doing research. That's where she found the container with the port key. He liked her so much that he let her leave with it, despite orders from Ranrock. I don't know what to say. She could win over almost anyone. I want to hear more of this. And, in fact, I'd like to speak with Lodgok directly. But we've no time now. Where is the next trial? Believe it or not, it's in the headmaster's office. Incredible. All right. You'll need the password to get past the stone gargoyle. The headmaster's house elf will know it. I've actually met Scrope, but I'm not sure he'll tell me. He's rather devoted to the Black family. He is. So you'll need a disguise. I have just the thing. A polyjuice potion. You'll look and sound like Professor Black. Wait, doesn't polyjuice potion require a bit of the person you want to change into? And take ages to brew? It does. So how do you already have polyjuice potion to change into Professor Black? One never knows when such a thing may come in handy. Let's just say I felt the need to be prepared for anything after my fruitless trip to the ministry on his behalf. Now, time is of the essence. Drink up and I shall explain more. นำให้เราดื่มยาสับปะรดที่แปลงเป็นศาสตราจารย์แบงค์ได้นะแปลว่าต้องมีส่วนชิ้นส่วนของศาสตราจารย์แบงค์คือเส้นผมอะไรใส่ไว้บ้างแล้วนะแล้วก็ให้เราไปหาพาสเวิร์ดจากเอลฟ์ประจำบ้านนะครับที่ก่อนหน้านี้ Incredible. มาหาเรา I won't forget that taste anytime soon. ซึ่งเป็นเอลฟ์ประจำบ้านที่รับใช้ตระกูล Convincing. I've taken the liberty of transfiguring your robes. As we discussed, you'll need the password from Scrope
who จะ could be anywhere หล in อก the ล่อสโค castle. ปให้คลายพาสเวิร์ดออกมาได้ You might look for Professor Kagawa. She's taken to badgering the poor elf about Quidditch in the hopes that he can convince Black to change his mind. Thus far, unsuccessfully. I see. But what if Professor Black sees me? Leave him to me. I shall tell him where to meet a liaison from the ministry in Hogsmeade. That should give you plenty of เดี๋ยว time. อาจารย์ Thank you, จะ Professor. รอศา I สตราจารย์ suppose แบง we'll ค์ไป meet again in the map chamber. It's rather strange to hear gratitude coming from Professor Black. I'll see you there. Now to find the headmaster's house elf. เรามีสงสัยอาจารย์นะว่าอาจารย์แบบมีเตรียมน้ำยาสับปะรดไว้ได้ไงอาจารย์บอกว่าตั้งแต่เหตุการณ์ที่เขาโดนเรียกไปที่กระทรวงอะครับก็เลยเตรียมทุกอย่างพร้อมไว้ มันพร้อมไปอ่ะพร้อมไปไหม Professor, a moment of your time, please. Professor, I was hoping to catch you. Places to be, Professor Sharp. Places to be. Of course, sir. Only you'd asked me about a particular potion, and well, I did? I did, yes. Well, spit it out, Sharp. I don't have all day. Probably best not to discuss it here, sir. ดีกว่าคือผมมาถามเรื่องที่อาจารย์ใหญ่ได้ขอน้ำยาแต่เราก็สวนไปว่าพูดออกมาเลยแล้วไม่มีเวลาทั้งวันหรอกนะแล้วศาสตราจารย์ชาก็บอกว่ามันไม่เหมาะที่จะพูดที่นี่มั้งครับ I assure you, Sharp, you may speak freely. Very well. I've brewed the cure for boils you wanted. I can drop it by your office when it's convenient. Of course, yes. No need for all the cloak and dagger. Simply have a student deliver it. A student. Very well, sir, if you insist. ให้เด็กมาส่ง I do. นักเรียน And thank you, Sharp. นักเรียนเหรอครับ I just hope you brewed enough for all my boils. แต่ก็ไม่รู้นะว่า Now, to determine which student gets this wrong. You call that a shine on those boots? Do better. I wonder almost daily why I thought I heard the headmaster approaching. Chewing with your mouth open? Where are your manners? Headmaster? Here, what could he want? Has anyone seen my ivory-handled hand mirror? Of course. Professor, a word? Professor Black? Again, it is not too late to reconsider your decision regarding Quidditch. We could still have trials and a somewhat shortened season. It would be better than none at all. But the injury, Madam Kagawa. Professor, more than one student has taken a bludger to the head on our pitch. I dare say it knocked some sense into them. And they're fine now. The fact that it happened to be a pureblood, well, that's no reason to... What nonsense! That you would trivialize the health of a student over a silly game. A silly game? You are quite impossible sometimes. Sir, I've a good mind to write to the Department of Magical Games and Sports at the Ministry about you. Good idea. I can even provide the parchment should you need it. Now, where is my elf? Parchment? Very well, I will, and with pleasure. And I spotted Scrope in the Great Hall. Seems to be avoiding me. I wonder why. Good day, Madam Kagawa. ก็คือมาดามขอให้แบบ If you must speak with me, consult my secretaries or what have you. Now move along. เราจะไม่เอากลับมาเพราะว่าแบบมันไอ้พวกนี้เกมงี่เง่าพวกนี้ที่ทำให้แบบพวกเลือดคือสาเหตุที่ Professor Black น่าจะห้ามไม่ให้เล่นก็คือมีเลือดบริสุทธิ์โดนลูกแบดเจอร์ตีเข้านะโดนลูกแบดเจอร์ตีเข้าใส่เนาะก็เลยแบบแล้วไอเด็กคนนั้นเนี่ยปัจจุบันมันก็แบบหายดีแล้วไม่เป็นไรแล้วแต่ว่าเราก็บอกไปว่าเกมมันงี่เง่ามันทำเกมนี้ทำให้คนเจ็บตัวก็เลยไม่อะไรอ่ะ Gryffindor Miss Broom, a word. Oh, Professor, this is an interesting surprise. It's Bloom, by the way. Remind me of your area of affinity, Broom. OWLs are swift approaching. Charms, sir. Non-verbal spells. Might work on one that makes me disappear. Well, keep at it, Broom.
And before you know it, you'll be as invisible as that new fifth year seems to be. They're not invisible, sir. I've seen them near the library. In fact, they help me with my, heavy books. Speaking of invisible, where's my blasted house elf? นั่นแหละแล้วเราพอบอกว่าเราเป็นเมื่อกี้เอาละผมก็ว่าก่อนที่เราบอกว่าเกมนี้มันงี่เง่าเนาะควิดดิชมันงี่เง่าอาจารย์ก็เลยบอกว่าอาจารย์คงก็ว่าก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะเขียนไปที่เหมือนกระทรวงกีฬาเกี่ยวกับเรานะเราก็บอกว่าทำเลยเขียนไปสิ When I witness what passes for magic in these halls, I simply mourn for the future of the wizard. Professor, I need to speak to you. อาจารย์ฉันไม่ได้อยากจะคุยด้วย Hello, Professor Black. Professor Weasley. How delightful to see you. ดีเหลือเกินได้เจอคุณ Since I have you here, I wonder if I might speak with you about Professor Fig. Oh, very well. I've decided to give him a bit more leeway with his time. Leeway, Professor? Are you sure that's wise? I confess I do worry for his students. He's rarely here as it is. I realize that, and I'd like to keep it that way. I see. But, sir, if I may, I am wary of how much time the new fifth year seems to be spending away from the castle, supposedly on Professor Fig's behalf. I've heard unsettling rumors of their escapades. Everything from sneaking into the Forbidden Forest to confronting Ranrock's loyalists and Rookwood's lot. What? Goodness. You cannot believe everything you hear, Professor. No, you cannot. I mean, I shall keep an eye on Fig. You simply keep doing the wonderful job that you're doing. Simply wonderful. Thank you. But I'm happy to look into... Good. That'll be all, Weasley. I mean, Professor Weasley. Good day. อาจารย์วิสลีย์มันบอกมาคุย Leeway for Professor. เวแปลว่าอะไรหรอ That ought to give Professor Fig some breathing room. Scrope's as hard a worker as... Ahem! Attention, students! I hereby decree that the Great Hall be forthwith decorated in the stunning banners of Slytherin. I shall be taking no questions at this time. Or ever. Great Hall. Whoa. มัวแต่ดูวิวนะไม่ได้สนใจเลยว่าเมื่อกี้พูดว่าอะไรแล้วทำไมธงบ้านสุรินทร์ถึงหล่น Scrope! Greetings, Master. Remind me of the password to my office. Oh, but Master made Scrope swear never to tell anyone, even Master himself. And now I'm telling you that you can tell me. Yes, sir. Of course, sir. Scrope begs forgiveness. It is the Black family motto, Master. Right. Of course. Master does remember it. สโคปบอกว่าพาสเวิร์ดก็คือคติประจำใจของตระกูลแบ็กนะแต่เราก็คือจำไว้ is to do with strain. It's pure bloods forever, isn't it? Close, Master. Scrope thinks Master is indeed testing Scrope. It is always pure. Obviously. And, of course, as Master knows, in French. Yes, of course. I order you to pronounce it for me. Always pure. Oh, Master knows that Scrope's French is most pitiful. Oh, very well. Toujours pure. There is another matter, Scrope. I confiscated this filthy diary from a student. It smells of squid and seawater. Oh, Apollonia's diary. That is quite a surprise, Master. What do you wish Scrope to do with this treasure? Rubbish. Whatever you wish, Scrope. It's your treasure. Now,
Off with you. ให้ไปตามหาของ The polyjuice potion's wearing off. I best get out of sight. ขึ้นทางนี้เหรอทางนี้มันขึ้นผมเคยขึ้นแล้วมันทางตัน Made it just in time. It's wearing off. Fig was right. I can't believe it worked. Now to speak the password to the gargoyle. เดี๋ยวขอดูเบสนิดนึงนะครับFigure the way out into the headmaster office ได้ละยังไม่จบเหรอโอเคไปพูดกับนี่ไง quest complete ต่อไปเราไปเจอกับนัตตี้หรือป๊อปปี้ดีเอ่ยไปเราไปเจอเซ็นเตอร์กันครับเซ็นเตอร์ป่าต้องห้ามสินะI can do this. I can do this. They will want to help. Is this where we're meeting the centaurs? Well, they don't exactly know we're coming, so it's less of a meeting and more of a surprise, I suppose. เรามาโดยไม่ได้บอกล่วงหน้าพวกนั้นจะต้องแปลกใจนิดหน่อยฉันว่านะ Once we tell them about the Snidgets, they'll understand why we came and they'll want to help. I hope you're right. Perhaps they'll be able to tell that we're sincere. There's something about them that's so knowing. It's almost unnerving. I suppose they are known for having an air of omniscience. That's exactly the right word. I just... never mind. What is it? ป๊อปปี้ก็ดูกังวลนะว่าแบบ truly. จะโอเคไหมให้เรามาเจอแบบเซ็นเตอร์โดยไม่บอกไม่กล่าวนะ We've no secrets to hide. That's right. We'll simply be honest with them about what we're trying to do. They'll have to help us, won't they? Yes, of course. You're absolutely right. We'll meet with them, tell them about the Snidgets, and I'm sure to all be fine. ทำไมโฆษณาตัดหลังเจอแหละตัวเล็กจัง What do you think you're doing here, humans? Please! แกคิดว่ามาทำอะไรที่นี่ We were hoping to speak with you. Ah, I suppose you'd like a tale for your friends of the time you spoke to a centaur and it spoke back. No, never. We're here because we need your help. Enough! You made a grave error in judgment in coming here, little witch. ผิดแล้วที่มานี่ไว้เอาตัวน้อย Leave them be, Alec. We do not harm the young. It is not our way. เราไม่ทำร้ายเด็กๆมันไม่ใช่วิธี You ของพวกเรา forget your place, old fool. I'm the leader of this herd, and while you cling to our way, their kind continue to slaughter beasts like us without a care. From what I can see, they have slaughtered no one. They will leave here unharmed. Mark my words, Doran. If I ever see them again, it will be all 3 of your heads. ฉันจะเขาอีกมันเป็นหัวของพวกแก3 คน Foolish children. Do you know what happens to wizards who wander here? Now, follow me before Golden Snidgets are still alive, and the poachers are after them. They know that the key to finding them lies in the moonlight, but they don't know what that means, yet.
Please help us find the snidgets before the poachers do. น้องเล่าเรื่องที่เกิดขึ้น Could it be? In the south, there is a cave within which lies what the poachers seek. A moonstone. Retrieve it and place it in the henge in the forest. I, on the other hand, must go speak with the herd. Find me after you have done this. เขาบอกให้ไปเอาของแล้วไปวางไว้ให้เอามูลสโตนแล้ววางไว้ที่ไหนสักแห่งนะเขาจะไปเจรจากับฝูงเองแล้วเดี๋ยวมาเจอกัน I don't understand. So the moonlight mentioned in the journal doesn't refer to actual moonlight, but to a moonstone. What do moonstones have to do with snidgets? And why is he so certain about where we could find one? I don't know, but I am inclined to believe him, what with his being a centaur and all. I am too. It is a shame how quickly he left. What was his name? Doran? That's what the leader of the herd called him. Well, if Doran knows something we don't, I'd rather act now and ask questions later. I can head to the library and start looking into the cave he mentioned. I'll let you know what I find. คือป๊อปปี้จะไปหาข้อมูลเพิ่มจากห้องสมุดนะแล้วก็เดี๋ยวจะบอกเราว่าเจออะไรบ้างไม่มีรังเซ็นเตอร์ให้เราไปบุกมั้งเหรออยากเข้าไปทำตีฟนิตด้วย Hogsmeade, here I come. กับนัตตี้นี่ก็คือแม่ของนัตตี้ก็ไม่ได้อยากให้นัตตี้ไปแบบจัดการพวกเหล่าร้ายนะแม่ของนัตตี้ก็คือคนที่สอนวิชาพยากรณ์ศาสตร์นะครับศาสตราจารย์ที่สอนแพทย์ศาสตราจารย์คนที่สอนวิชาพยากรณ์ศาสตร์นะ Are you ready to put an end to Harlow? เธอพร้อมหรือยังที่จะจัดการ Harlow? I'm ready to do what's needed to take Harlow down. I know you have a plan. We must gather information from the friends of Mr. Bickle that Archie and Mrs. Bickle mentioned. Agapes Filbert, Otto Dibble, and Mr. and Mrs. Rabe. All right. I suggest that you speak with each of them while I head to the Hogshead. I saw some ashwinders heading there. And as my mother would never go near the Hogshead, she is less likely to learn of my activities than if I were to wander the village questioning its residents. เดี๋ยวนัตตี้จะไปที่รัฐฮอกเฮนนะก็แอบฟังพวกไวไลน์มานะว่าเขาพูดอะไรกันระหว่างที่ให้เราไปรวบรวมข้อมูลเนาะ Very well. I'll speak with them, see what I can learn. I knew I could rely on you. We need to know how they are being blackmailed by Rookwood and Harlow. Meet me here after you have spoken with them. เจอกันที่นี่นะหลังจากที่ได้ข้อมูล Hopefully มา by the time you return, I will be able to move a bit more freely. ให้กลับเข้าเมืองเหรอได้ให้กลับเข้าของมีวิ่งหน่อยไม่ได้เลยวิ่งหน่อยสปินหน่อยโอเคอยู่ที่ร้านไม้กวาด3 อันหรอ Mrs. Rabe should be nearby. Oh, Isco, what have I done? Mrs. Rabe, I wondered if I might speak with you about Theophilus Harlow. I'm a friend of the Bickles and I'm trying to gather evidence against him.
Poor Joanna and little Archie. And now Harlow has taken my darling Isco. What do you mean? Why? I'm a security guard at Gringotts, and my husband is a curse breaker for them. Harlow approached me about helping him extort my colleagues into giving him treasures from the vaults. And you declined? Of course I declined. Repeatedly. I thought they'd given up, until I came home one night and found my husband gone, and a note affixed to my door with a knife. The note stated that I only had a few days to reconsider helping with some banking needs, and that my husband would appreciate it if I acted quickly. But the help Harlow wants is help that I cannot give, and my dearest Isco is paying the price. Have you gave a Harlow? That's a note. Have you helped Harlow since your husband was taken? No. I'm worried sick about Isco, but he'd never want me to compromise my integrity. I also know that he's extremely clever. That said, I was hoping he would have escaped by now. It makes me concerned as to why he hasn't. เขาน่าจะหนีมาได้แล้วเขาฉลาดมากแต่ตอนนี้เขายังหนีออกมาแต่นี้ยังไม่ได้ข่าวจากเขาเลยแล้วก็เลยทำให้ฉันเป็นกังวลอย่างมาก Thank you, Mrs. Rabe. Knowing the lengths that Harlow will go to is helpful, albeit more than disturbing. Mr. Bickle was trying to help us, but now he's gone. I don't know what to do. I shall do all I can to get evidence against Harlow, Mrs. Rabe. Very well. Here's the note I received. You must be careful as well. Please don't put yourself in danger. นี่คือโน้ตที่ฉันได้มา Mr. Rob, we do hope you will consider helping us with our banking needs. We give you voluntary decision of your own. ก็คือจดหมายลักพาตัวเนาะบอกว่าจะให้ข้อมูลไปแต่ Some ว่า evidence worth hanging on to. Thank you. นะคนนี้ก็ยังไม่ได้ให้ข้อมูลไป I นะ hope it's not too late. Now, to find Mr. Bickle's other two friends. Otto Dibble works at Gladrags. I should check that. Please tell me you didn't take it, but perhaps it's been here all along. หลังร้านเหรอประตูนี้ไม่เคยรู้ว่ามีประตูหลังร้านด้วย Please tell me you didn't take it, but perhaps... Mr. Dibble, may I speak with you? It's about Theophilus Harlow. I've nothing to say about him. May I interest you in a stunning cravat today? Please, sir, I'd like to help. I spoke to Mrs. Bickle. You know the Bickles? All right, but we must be discreet. Can't have Mr. Hill hearing this. I know Mr. Hill. He was kind to me the day of the troll attack. Oh, he's a good man. But even he wouldn't understand about Harlow. It started a few weeks ago. I was distracted, reading a note, when you-know-who came into the shop. I hid the note behind the counter and offered to help him. He stared at me for a moment, then asked me to check on an order he'd placed. I went into the storeroom to check on what turned out to be a non-existent order. When I returned, he was holding the note. What was in the note? It was a note from Rosie Hill, Mr. Hill's daughter. You see, we've been, well, secretly engaged these past 6 months. We haven't told Mr. Hill yet. I dare say he has higher hopes for her. Harlow advised me in no uncertain terms that my relationship with Rosie, not to mention my employment here, depended upon my cooperation. What did he ask you to do? It all happened so quickly. In an instant, he took a very expensive scarf from the counter, pocketed it, and smiled. He said, "Your secret is safe as long as I can supply my lady friend with delightful items like this every so often." I've been able to cover for his requests until now with some creative bookkeeping, but I can't keep it out for much longer. I'm terrified to say anything. I could never live without Rosie. Thank you for telling me. I'm gathering evidence to take Harlow down.
I would love nothing more than to see him rotting in Azkaban, but be careful. He's an awful man and incredibly dangerous. As for Rosie's letter, should you happen upon it, I have committed it to memory. You may destroy it immediately. Understood. คนนี้เขาแอบคบกับลูกสาวเจ้าของร้านอยู่ป่ะแล้วไม่อยากให้เจ้าของร้านรู้แล้วฮาโลดันมารู้เรื่อง We're โน้ต on the ที่เขา right ส่ง track. Now to find the last of Mr. Bickle's friends. ใช่ไหมผมเข้าใจถูกไหมเดินผ่านก็คือรถแตกเลยเหรอ Agabus Filbert must be around here somewhere. Hello there. Excuse me, Mr. Filbert. I wondered if I might speak with you about your dealings with Theophilus Harlow. I hope to ease Mrs. Bickle's mind by gathering evidence against him. Oh, tragic what happened to Bickle. He wanted me to speak out against Harlow for an act of violence committed against me. But I feared Harlow's retaliation, and so I refused. If you had spoken out against him as Mr. Bickle asked, perhaps Harlow would be locked away by now. Perhaps. But perhaps I would have suffered a similar fate. You said that Harlow committed an act of violence against you. Could you tell me what happened? Before my extraordinary wife, Dulcibella, passed away, she had just completed a small book of poetry. As a surprise for her birthday, one she never had the chance to celebrate, I had the book beautifully bound and plated in gold. One day, Harlow came calling to punish me for having spoken out against the Neanderthals that comprise Rookwood's lot. Before I knew it, I'd been petrified, and Harlow was rifling through my home. He found the book of poetry, with its exquisite gold plating. I watched helplessly, lying there in my entranceway as he walked away with the book, laughing as he went. I was shaken to my core. Still am, to be honest. I imagine you fear Harlow retaliating again, but do you mind if I share this information with Officer Singer? I suppose I have no choice. This extortion can't go on forever. You can pass it on to anyone who may be willing to help. Harlow does not like people talking, as you already know. I've spoken with Mr. Bickle's friends. Now to find Natty. เรารวบรวมข้อมูลเรื่องที่เขาทำไม่ดีไว้นะแล้วเดี๋ยวเราไปคุยกับนัตตี้ร้านหัวหมูตรงนี้สำคัญมากเลยทำไมนัตตี้ไม่อยู่นี่หรอเราเรียกว่านัตตี้อยู่ที่ร้านหัวหมูกลับไปเจอกันหน้าหมู่บ้านIt's not like Natty to be late. She said she was going to the Hog's Head. Perhaps I'll find her there. เอาแล้วนัตตี้โอเคไหมเนี่ย Are you alright? Natty must be around here somewhere. ไปหลังร้านเลยเหรอ Revelio. Natty. Natty's wand. She can cast without it. She wanted me to find this. She's in trouble. Revelio will show me where she was taken.
ไม้กายสิทธิ์ของนัตตี้ Revelio นัตตี้มันจำเป็นต้องใช้ไม้กายสิทธิ์ในการไล่คาถานะครับก็เลยทิ้งไม้กายสิทธิ์ไว้คืออยากให้เราตามแต่ว่าน่าจะอยู่ในจะเป็น Nosy little students get what's coming to them. เมื่อกี้พูดถึง Natty must have been taken this way. I need to find her พาลงไป quickly. ที่ข้างล่างนี่มาช่วยนัตตี้กันทุกคน The footprints led to this room. นัตตี้มาจากโรงเรียน There must ใน be another way แอ forward. ฟริกันนะที่นั่นไม่นิยมใช้ไม้กายสิทธิ์กันนะไม่เหมือนที่ Accio! Revelio! Accio! เพราะฉะนั้นนัตตี้ก็เลย A hidden door. Natty must have been taken this way. I need to find her quickly. It's exhausting. I'd better be sure I'm not seen. Revelio. It's not gonna work. You see that girl as bait? That one's coming for her. We ought to just kill her. Only a Hogwarts student would be arrogant enough to come in here alone. It's been a bit clear. I won't deny. The tides will turn. Rookwood will reward us for our loyalty. I'll make you wish you were back at school. You haven't got a อ๋อ prayer. หลุด That's just the beginning. Reparo. You're dancing on dangerous ground, my friend. You've made a Manager. You will pay for your deeds. Learn that in first year, did ya? Stupid one! Is that the next you got? Incendio! Descendo! You've made a great mistake. Revelio! จริงก็คือยังไงก็ได้ใช่ไหมได้ยังไงก็ได้ก็ตีแม่งเลยนะของเยอะมากนักเรียนทำไมมีชุดนักเรียนอยู่ในนี้พวกนายแต่งคอสเพลย์กันเหรอYou are us. Yeah. What? The book of poems that was taken from Agabus Filbert. He'll be thrilled to have this back. Revelio! Revelio.
somebody out there? Did you hear? I swear That he must be somewhere. Potato! Stupid! Oh, Levioso! Incendio! Expulso! Accio! Potato! Levioso! Expulso! Flash! Release the right! Expulso! Accio! Incendio! Expulso! More of that. What are your thoughts on Expelliarmus? กินยาช่วยเลยจะเปลี่ยนหน้าหนังสือจะเปลี่ยนหน้ากัน Revelio! Bombarda! Confringo! Accio! ทำไม่ได้หรออันนี้ก็คือห้องเมื่อกี้แหละ Revelio! เอาห้องยังไงอะ Accio! Confringo! Glacius! Depulso! สู้เองเลย Revelio! กลับปิ๊บพับแล้วไอ้กล่องนั้นมันต้องทำยังไงเหรอ Accio! Revelio! What's that? เอาเมื่อกี้มีพิกเกนเวลโพชั่นโอเคได้เก็บโบ25ไงนะวิกเกนวิลก็เลยไม่ได้เก็บตอนแรกโอเคแล้วไอ้กล่องนั้นเก็บไงวะ Revelio! ไม่เห็นมีของให้ไปยืนเลยนะไปไม่ได้ก็ไม่เอาเลย You found us. I knew you would hear us. I have left Over here. I need your help. Mr. Rabe! Daisy told me you'd been abducted. You spoke with my wife. How is she? Worried about you. Are you alright? I am alright. Thank you for coming. Okay. These locks are cursed, and there's an anti-apparition jinx on the cells. Even Natty's skill with wandless magic cannot free us. I need you to find my wand. Use mine. We'll find yours together once you're out of there. I need my wand for this.
Using one with which I have no connection may not work as well or as quickly, and we cannot risk detection. I shall do my best. Any idea where it might be? It's nearby. I can sense it. Understood. I'll find it. เพราะว่าไม้แก้สิทธิ์ที่ไม่ได้คอนเนค Your กัน friend อาจจะไม่ได้ Natty ผล was not able to summon my wand. It must be blocked by something. Revelio. By love letter เหรอ Mr. Rabe's wand. My wand is somewhere in this room. Hello, I can Hamor. tell. Mr. Rabe's wand. He'll be glad to have this back. Revelio. Optional. Optional. หากัน Revelio. Optional. ไม่ต้องไปไหนหรอกฝั่งนี้แค่ทะลุไปเฉยๆหรอก Revelio. Oh, เมื่อกี้ห้องเมื่อกี้ยังไงนะ เดี๋ยวจะได้ช่วยออโต้ด้วยหรือว่าไอ้กล่องที่เราเปิดไม่ได้ทุกคนตรงโต๊ะมันก็ไม่มีนะอันนี้อะไรเป้าฝึกซ้อมเหรอRevelio. เราเปิดได้เลย นี่ไง Otto Dibble's love letter from Rosie. He wanted me to destroy this if I found it. Mr. Rabe, I found your wand. Well done. I knew it was nearby. Now, you best stand back. One never knows how a curse will react to being broken. ถอยไปหน่อยฉันไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่มีอะไรนี่ไปช่วยนักไซเร็ว Thank you, Mr. Isco. My pleasure. And thank you, my friend. We owe our lives to your bravery. I may be too weak to disapparate with you both, but I can try. You go ahead. Find Officer Singer. We will get out of here on our own. Very well. But be careful.
Thank you, my young friends. Be prepared for a fight. These Ashwinders must pay. เตรียมตัวสู้ได้เลยไอ้พวกนั้นน่ะไม่มีหรอกอุตส่าห์เตรียมตัวสู้นะนัตตี้ Lumos มองไม่เห็นจริงอีทางแบบมืด8 9 10 11 12ด้านเก็บทุกเม็ด Let's find Officer Singer and put an end to Harlow once and for all. ไปเจอออฟฟิศไปเจอเจ้าหน้าที่กันครับเจ้าหน้าที่อยู่ตรงนี้เลยเหรอ Natsai Onai. I should have known. And you, the troll dispatcher. Oh, thank goodness the two of you are safe. Isco Rabe told me a couple of students had rescued him. Should have known it was you two. Is Mr. Rabe all right? He is. I sent him home to his wife. Miss Onai, your mother will not be pleased to learn that you're still risking your safety pursuing these dangerous men. Actually, Officer Singer, Natty and I learned of several Hogsmeade residents who've had their lives threatened by the Ashbinders. In addition to abducting Mr. Rabe to blackmail his wife and Natty, Rookwood and Harlow have also extorted Agabus Filbert and Otto Dibble. I will look into all of that. As for the two of you, I appreciate what you're trying to do, but you are taking great risk. Next time, please let the authorities handle the Ashwinders. Yes, officer. Do you have enough evidence to take down Harlow and the rest of Rookwood's lot? Well, it's certainly a good start. We shall see. But you can leave this to me now. Natsai, you may wish to speak with your mother about this before I do. My mother will not like this. Thank you again for rescuing me. We shall speak soon. นัตตี้ทั้งโดนแม่ตีแน่ทั้งโดนแม่ตีหนักๆแน่นัตตี้เราไปที่ Headmaster Office กันครับเควสหลักนะเควสหลักไม่ผมจะดูเควสหลักHogwarts นะต้องขึ้นไปTrophy Room ใกล้สุดแล้วนะแล้วก็ขึ้นไปเหนือ Trophy Room แล้วก็เป็นห้องของอาจารย์ใหญ่แล้วจำไม่ได้อะดิอะไรเฟอร์นะ always เพียเป็นภาษาฝรั่งเศสออตโต้ expect that you do thank you for me those both we just having lived our honeymoon after ไม่ทันจ้าแล้วทีคนที่ส่งจดหมายมาหาเราเป็นคนที่เราไปเก็บรวบรวมข้อมูลจากเขานะครับ The gargoyle. That's where I need to speak the password. Toujours pure. I wonder if all the elite wizarding families have a motto. Revelio.
ซอตติ้งแฮนด์บุกคัดสันนะอยู่ตรงนี้ Aloha Mora. Revelio.ผีเสื้อเหรอ Dear Phineas have been asking about your return Bolivia เออร์ซูล่าส่งมาทำไมไม่รู้ Aloha Mora. Revelio. Aloha Mora. ต้องล็อก2 ชิ้นโอ้โหเก่าจังกุญแจเก่ามากเลยมีความใส่ใจในรายละเอียดความกุญแจเหมือนกันแต่ก็คือซ้ำๆแต่แค่เปลี่ยนอะไรนะเปลี่ยนสีเฉยๆให้สีมันดูจะนิ่มขึ้นProfessor Bag regarding your letter this What? Revelio. กุญแจเหรอขึ้นมากุญแจเหรอกุญแจใช้ทำอะไรเปิดตู้เหรอเสียวขาโอ้วิวจากห้องอาจารย์ใหญ่นะ Revelio. It's good to see you. All thanks to Professor Fig's quick thinking. Now what? Approach the pedestal in the antechamber and read the book that appears. I suspect there will be more to this than reading a book. Your suspicions are correct. We shall speak when you are finished. Has this been under the headmaster's nose all this time? Revelio. That must be the pedestal. หมดแล้วเหรอในห้องอาจารย์ใหญ่ไม่มีอะไรที่เราต้องแบบวิจัยเรียวหรอใช่ไหมห้องอาจารย์ใหญ่แอบคืนนี้เหมือนผมเหลือ2 กล่องนะทุกคน2 กล่องยังเก็บกล่องไม่ครบนะ Revelio. เป็นชิปล่ะreceive hair tonic mustache back primer pomade paid in very small part demand to be billed to mystery ทำไมต้องไปเก็บเงินที่กระทรวงอ่ะอย่าบอกนะว่าเช
chamber นึกว่าจะมาง่ายๆอ่านหนังสือเสร็จแล้วก็กลับอะไรเงี้ย Where am I? Professor Fitzgerald? Can you hear me? I am here. In this place, you may call me Neve. You shall be witness to a fable. Pay attention. Things are not always as they seem. You must move swiftly and cautiously. Use the tools you encounter to find me. The first you will need is a cloak. In this place, as in life, death takes many forms. Avoid each of them at all costs. ต้องการเสื้อคลุมพยายามหลีกเลี่ยงทุกอย่างเท่าที่เป็นไปได้นะเขาไม่ได้นะทุกคนนี่อันนี้ก็สวยอ่ะสวยนะเป็นแบบเหมือนดินสอทุกคนสวยนะถึงจะเป็นขาวดำก็เหมือนแบบคือเป็นขาวดำที่เขามีลมแสงเงาอ่ะมันก็เลยนี่เหรอแอปพลอยนี่เหรอนี่เป็นโอ้เนี่ยอีเตอร์เหรอเสพความตายเหรอI should have run when I could. I'd best move while I can. Neve must be here somewhere. I need to time this just right. I see a staircase straight ahead. How could this happen? Ladder. Perhaps they won't be able to find me if I go up there. They're gone, for now. I need to get out of here. Where could Neve be? Too many. I must cross this road as fast as I can. That's where I need to go, but I need to find a way past them. Whoa! นึกว่ามีกล่องลางปังอยู่แล้วมันจะไม่เห็นทุกคนตายเป็นเขียดตะปาดเลยเริ่มตรงไหนอ่ะ This is my chance. Come and leave. Too many. I must cross this road as fast as I can. That's where I need to go, but I need to find a way past them. นี่คือตัวนี้มันหันมาบอกว่าหันมา
ไปดิกลับไปดิมาตัวใหญ่ทุกคน Nothing this way but more danger. There must be another way to find you. I need to turn back. There's no getting past them that way. That doorway looked closed tight. No way but forward, I suppose. ขึ้นข้างบนได้ครับบันไดแล้วไงมีขวางอยู่ตัวหนึ่งNow's my chance. That's the way forward. Can this be? I think I'm invisible. ไม่ได้ฉันคิดว่าฉันน่าจะหายตัวไปอย่างสมบูรณ์เลยใครเราคนเดียวใช่ก็ทางไหนอะเธอThey can't see me at all. I can get closer to them. อ๋อทุกคนมันคือผ้าคลุมล่องหนไงตามนิทานของวิดีโอยอดกวีที่บอกว่าความตายมองไม่เห็นจนกระทั่งวาระสุดท้าย This is the way forward. Finally free. Now where are you, Neve? เราต้องหาสมบัติของอันนี้3 ชิ้นเลยป่ะแหวนผ้าไม้เครื่องสำอาง You have outrun death thus far, but have yet to find me. Keep searching, but this time you will be unable to hide. หาต่อไปนะแต่คราวนี้เธอจะไม่ Wield the wand you see before you. Do not squander its extraordinary power. ใช่แน่เลยอ่ะแล้วก็เหลือชุดวิญญาณอีกอันหนึงที่เราต้องหานะคราวนี้เขาบอกว่าเราซ่อนไม่ได้ I've never felt such power. Revelio. ไม่งั้น Defender. ใช้เราฝ่าไปนะแค่นี้เหรอแค่ล็อกเดียวนะทุกคน Depulsor. Bombarda. Revelio. Depulsor. Depulsor. ก็ผลักความตายตกหน้าผาได้นะทุกคนตกไปซะผลักคิดก็ตายแค่นี้เองเหรอโอเค
Depulso. Bombarda. Depulso. Bombarda. Descendo. Depulso. Defendo. Bombarda. ถึงไหมอ่ะร้อยขบวนโอ้ยสามเจ็ดDescendo. Bombarda. ต้องมีอีกเหรอ Defendo. งอนนะอุตส่าห์เลี้ยงคอมโบงอนแล้ว แตกนะจ๊ะแตกจ้ามีอีกไหมอีกรอบอุตส่าห์ตีด้วยไอ้นี่ธรรมดานะจะได้แบบไม่แรงมากทุกคนจะได้ถึง100คอมโบแต่ว่าก็คือแตกก่อนนะจะแตกก่อนมีอีกไหมมาตัวใหญ่แล้วเหรอ
Defender! Protego! อ้าวตายแล้วเหรอ Defender! Descender! Protego! โค้ง2 ตัวไปยิงก่อนรถสดDescender! Defender! Depulso! Bombarda! Descender! Defender! Oh shit Depulso! Bombarda! ขอ30 คอมโบด้วยนะ Protego! Stupid! Defender! Defender! Bombarda! Descender! อ้าวพระเจ้า Defender! Descender! จัดการโค้ช Bombarda! Oh shit Defender! Bombarda! Defender! Depulso! แล้วจะมีอีกนะเดี๋ยวเราไปทำกันเราไปทำ100 คอมโบข้างหน้าดีกว่าทุกคน จบแล้วเหรอ โอเค จบแล้ว เสียดายนะ อีก75 แล้วนะ 25 คอมโบนั้นอุตส่าห์พยายามตีด้วยท่าตีธรรมดา A simple stone. This must be for me. หินชุบวิญญาณทุกคน การที่แบบเป็นลายเส้นเหมือนแบบอยากจะเล่าเป็นหนังสือให้เราดูด้วยปะเหมือนเป็นแบบเหมือนในหนังที่เล่าเป็นแบบการ์ตูนเป็นอะไรเงี้ยก็เลยทำเป็นหนังสือ You are far from finished. Pass through the mourners ahead. Nothing. She's gone. Dear sweet Neve. Dead. อ๋อศาสตราจารย์คนนี้ที่ถูก
ดึงไอ้นี่พลังออกไปเหมือนกันอ่ะดึงความเจ็บปวดออกไปเหมือนกันอ่ะ We won't be the same without her. You found me, but you cannot undo what has been done. The magic of the stone can only conjure a shadow of my former self. But there is no light without shadow, as there is no shadow without light. Simply because you can eliminate darkness does not always mean that you should. ไม่ได้แปลว่าเราจะต้องกำจัดความมืดเสมอไปหรอก Remember that as you witness my memory. ทุกอันน่ะเป็นน้ำตาหมดเลยอะมันเป็นเรื่องเศร้าเป็นงานศพของอาจารย์คนนี้แล้วก็เอาเรื่องของ Deadly Hollow เข้ามาใส่ด้วย Isadora, what you did for your father was remarkable. สิ่งที่เธอทำกับพ่อมัน And Percival needn't worry about the strands of emotion or the traces that this magic leaves. I found a way to contain all of it. You haven't stopped. Goblin Silver. You spoke to a goblin about this. Don't worry, he has no idea what we're containing. We don't know what effect any of this may have. The emotions, the dark traits. You sound like Percival. คุณพูดเหมือนอาจารย์ Percival เลย It is a source of strength. มันคือพลังที่มันจะนำสู่ความแข็งแกร่งนะ Somehow it enhances my ability to wield magic. I don't follow, Isadora. I think we can harness it. Power like this is not to be toyed with. In the wrong hands. You saw what I did for my father. Oh, Neve, imagine the good we could do. Everyone is in some kind of pain. ทุกคนมีความเจ็บปวดนะผมไปดูของช่องไหนมา Breathe it in. Can you feel it? Oh, Isadora. เซล่ามันต้องหยุดแล้ว This must stop. เธอต้องหยุดเดี๋ยวนี้ทั้งหมดเลย You've kept this power to yourselves for so long because you fear it. I choose to embrace it. เก็บพลังพวกนี้ไว้เธอหลีกเลี่ยงมันเพราะว่าเธอกลัวมันใช่ไหมล่ะแต่ฉันไม่นะนี่ไงผมต้องไปดูของช่องไหนมาสักอันแล้วก็จำได้ว่าเนี่ยอาจารย์โดนดึงความเจ็บปวดออกไปเหมือนกันนะเอากลับมาที่แมปแชมเบอร์แล้วเหรอ What Return to Map Chamber ที่นี่ที่ไหนเหรอ Where am I จ๊ะอ๋อเดี๋ยวตอนแรกเราอ่านหนังสืออยู่ในห้องอาจารย์ใช่ไหมแล้วอยู่ดีก็มาโผล่ตรงนี้เหรออ่านหนังสืออยู่ห้องอาจารย์ใหญ่นะทุกคนแล้วก็โอ้ที่นี่อย่างนั้นเหรออ่ะทางนู้นก็ได้Is it true? Has someone completed the first 3 trials? It is, and I have. But you are so young. I know. You must be Professor Bakar. I am. Pleased to meet you. The pensive memory I just witnessed.
Was Isadora inhaling painful emotions? She was. อิซาโดล่าหายใจเอาความเจ็บปวดเข้าไปจากคนอื่นใช่คือทำอย่างนั้น I found it disturbing. But how did she gain power from it? How did she harness it? It was disturbing. Although I wonder that you are asking about her power. I hesitate to reveal the location of my pensive to someone who, perhaps, has yet to understand the responsibility of power. I can assure you, Professor, I do. In fact, what you don't yet know is that a dangerous goblin called Ranrock has accessed the repository at Rookwood Castle. He has learned to harness the contents of it as a source of immense power. He plans to use that power against wizardkind. We have no time to waste. I see. Nonetheless, the knowledge you shall gain after you witness my memories is too valuable to share without further consideration. I shall require time to confer with the other keepers. It seems we have no choice but to wait, frustrating as it is. I heard what you told Professor Bakar. Isadora was inhaling emotions to gain power? She was, and she pulled emotions, as she did from her father, from Professor Fitzgerald, without permission. Monstrous. What's more, she said that she found a way to store the traces of magic she extracted in goblin silver. The repositories? Possibly. There's something I didn't get a chance to tell you earlier. Ranrock has been digging at locations tied to the 5 names he found in the journals of a goblin metalworker named Bragball. 5 names? The Keepers, and who else? Isadora Morganac? Precisely. That's how he's been one step ahead of us. Gringotts, the Tower, Rookwood Castle. If the Keepers won't tell you where the next trial is yet, I say we at least maintain a watch on Ranrock. Perhaps he'll lead us to more information. Perhaps. I hope to hear from Lodgok soon. I haven't heard anything since I learned of the drills. Oh, and as you've probably guessed by now, your polyjuice plan worked like a charm. I knew it would. I may have done too good a job distracting Black. I had no idea he can't hold his fire whiskey. Achievement the Hollow Heroes ก็คือพอเราถามเราพูดถึงเรื่องพลังอาจารย์บัคคาก็เลยบอกว่าเริ่มลังเลที่จะบอกข้อมูลกับเรานะเพราะว่าเรายังไม่ตระหนักถึงความรับผิดชอบของพลังนี้เลยอ่ะแบบเราน่าจะตระหนักถึงอย่างอื่นมากกว่าพลังใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็เลยเดี๋ยวขอปรึกษากับคีเปอร์กับผู้พิทักษ์คนอื่นๆก่อนแล้วเราก็มาดิสคัสกับอาจารย์ฟิกว่าอะไรยังไงเนาะก็คือตอนนี้แลนด์ล็อกเนี่ยขุดไซต์ตั้งไซต์ขุดหาพลังงานเหมือนที่เจอที่ปราสาทลูกวูดอะทั้งหมด5ที่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็เลยจะไป If the rumors are to be believed, you've taken to increasing the beast population. Where do you find the time? เราก็เลยจะไปติดตามพวกกอบลินตามจุดต่างๆก่อนนะจนกว่าที่ศาสตราจารย์ประคาจะบอกถึง next trial next บททดสอบถัดไปนะครับ Never suspected it held the secret. ไป quest I receive an offer that it seems that to resume set for final trip and finally to location to meet along course speak with Dick want to talk with me about I need to bye Dick แน่นอนไซด์เควสต้องมาก่อนจ้ะ Phoenix Rising ไปดิไปมันไม่ได้อยู่ห้องต้องมาส่งเลยดิทุกคนมันถึงเวลาที่เราต้องพูดความจริงไปจับฟินิกซ์กันจ้า
ฟินิกซ์ไม่มีตัวบวกใช่ไหมเขาจะไม่เขามีอยู่ตัวเดียวในเกมนะน่าจะจับได้จากเนื้อเรื่องด้วยหรือเปล่าก็ห้องต้องประสงค์นี่เราจะจับฟินิกซ์แบบจูจันไม่เกรงใจพวก Deke has some exciting news to share. Hello, Deke. Professor Weasley said you had an idea. Indeed, Deke does. Deke knows that you want to learn about all sorts of beasts, and Deke recently heard rumors of a phoenix nest in a nearby mountain. A phoenix nest? I wonder if it belongs to the phoenix gnat he mentioned, the one Harlow and the poacher pack are after. Deke would not doubt it. If Deke has heard of it, surely the nasty poachers have as well, which means it could be in danger. Well, I'd better go and rescue it then, hadn't I? Deke thinks so. So majestic a beast should not fall into such vile hands. Deke is not sure why, but Deke feels that saving a phoenix might help to make amends for what happened with Deke's prior master. Deke hopes that you are able to find the phoenix and bring it to the room where... Search for the cab จำได้ว่าอยู่ล่างๆเลยนะครับอยู่ในแผนที่ใหม่ตรงนี้ทางโอเควาร์ปไปไหนได้บ้างอันนี้น่าจะใกล้สุดนะ Trouble's brewing and I'm without my friends. Oh, I'm going to enjoy this. ไม่เห็นเกรดไอ้นี่ลดเลยทำไมไม่ลดแล้วอ่ะบึ้นมาดิบึ้นบึ้นไปแล้วน่าเกรดไม่กวาดมาลดไปนิดนึงแล้วก็กลับมาเท่าเดิมนะลงข้างล่างเลยป่ะตรงนี้ก็มีจุดวาร์ปที่ว่าอันนี้เหรอ Phoenix Mountain Cave จ้ะมา A blockade. Rookwood's poachers are already here. พวกนักล่าของลูกปูต้องอยู่นี่แล้วแน่เลยเสียวขาถามว่าก้มลงไปดูทำไมก่อน Confringo อย่างนั้นพูดเหรอ Could the phoenix be in there? Phoenix อยู่ในนั้น Confringo แล้วอันนี้เป็นทางไปต่อเลยอีกฝั่งนะเราให้ทางไปเหรออันไหนทางไปต่ออันไหนไม่ทางไปต่อเยี่ยงวะConfringo Glacier Depulsor Defendo Not my fault you're a deadly... Confringo โอเคอันนี้ถ้าเก็บกองอุ้ยคนลุกเหมือนกันเด้อแฮมเบอร์เกอร์
Ah, but a purse made of unicorn skin. That fetches a few galleons. Glacius! You interfered with us and that woman, isn't it? I'm fixated on Merlin. Admirable trick. Thought we'd forget about that goblin helm you nicked. You must have some. I own a moron with flourish. Careful now. One less poacher in the Wizarding world. Confringo! Oh my god. ลงจากใครมาก็เหมือนกันแต่ก็ทำ2 ทาง Confringo! โอ้โอ้มาไม่ออกไหนอะไม่ออกได้ของอย่างเดียวครับจงลุกไหม Confringo! Phoenix will get อันนี้ก็คือบังคับไปใช่ไหม More poachers? How many are there? อันนี้ไม่บังคับแต่มา Protego! Glacius! Solar Hippogriff! Repulsor! Careful not to get But I own a moron. Stupefy! Stupefy! Potatoes! Depulso! You! ไม่ถึง100อยู่ดี Revelio. ไม่ถึง100 ทีอยู่ดีนะจ๊ะ โอ้ The Phoenix. น้องฟินิกซ์ It almost seems as if it wants me to follow it. I need to find it before the poachers do. เหมือนกับว่าน้องอยากให้เราตามไปเลย Revelio. ต้องตามไปก่อนที่พวกนักล่าจะเจอ Accio! Wingardium Leviosa! Accio! Wingardium Leviosa! Revelio. โอเคฉันขึ้นตรงนี้ Leviosa! Accio! Descendo! Incendio! The beasts around here can sleep a bit easier now.
Alohomora. Alohomora.เรื่องจริงไหมทำไมไม่คือ Revelio. มีรางรถไฟด้วยด้วยเข้าต้องเล่นรถไฟเหาะกันแน่เลย There it is again. This is ไหนล่ะไหนล่ะใช่ Revelio. Accio. Wingardium Leviosa. Accio. Revelio. Incendio. Oh. เมื่อกี้ไม่ต้อง Axio ก็ได้ขึ้นทางนี้ก็ได้นะ Revelio. Incendio. Revelio. เดี๋ยวลองอันนี้น่าจะไม่รอดนะไม่น่าใช่ทางไปต่อ เกมมันขยันทำตับเหมือนกันนะRevelio. Levioso. Accio. Levioso. Incendio. Descendo. Potato. Oh. Levioso. Accio. Incendio. Descendo. มึงสองเยอะนะมึงอ่ะ Levioso. Accio. Incendio. Descendo. Levioso. Accio. Incendio. Eight legs is simply too many. นั่งไปต่อเหรออันนี้มีทางอะไรไหมไม่มีโอเคไปต่อได้ปึ๊บกวาดเกลี้ยงกวาดเกลี้ยงกวาดเกลี้ยงนะครับกวาดเกลี้ยงนะครับทีมกวาดเกลี้ยงโอ้มาอะโคแมนล่า Incendio.
You have your affairs in order. Levioso. Potato. Stupid. Stop flicking around like a piddywink! Levioso. ได้ไม่เอาคอมโบ Levioso. Accio. Potato. Stupid. Descendo. Levioso. Hold still. Accio. Incendio. Levioso. Oh shit. Done. You're after the. Did all Levioso. Levioso. Accio. Incendio. Descendo. That was for Highwing. The beasts are safer now. ไปต่อเลยอันนี้คือไม่ใช่นะเมื่อกี้เห็นรังแมงมุมหนึ่งรัง Incendio. แงบขอเปิดกล่องครับ อะไรทาวเวอร์นะหอคอยเราสร้างหอคอยในห้องต้องประสงค์ได้แล้วนะครับไปยังอะไรมีแค่ Revelio. Compulso. มีอะไรอยู่หรอมีอะไรอยู่นะรมนี่คือยอดเขาไหมแล้วทางไปต่อมันคืออันไหนอ่ะ อันนี้ไม่ใช่หรอ แล้วโอเคเรามาจากทางนี้ใช่ไหมอ่ะใช่ทางนี้แหละมาทางที่เรามางั้นก็โอเคอันนั้นไปทางไปต่อก็คือบังคับไปทางนั้นแหละแค่สับสนนิดหน่อยก็เลยเดินกลับลงมาเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมคนเดินป่าคนอะไรเงี้ยเขาถึงหลงทางนะมันแยกซ้ายขวาหน้าหลังไม่ออกไม่เหมือนตึกรามบ้านช่องมันมีสีมีอะไรเงี้ยเราแยกออกง่ายๆใช่ปะว่าเราผ่านตึกสีฟ้าสีแดงมาแล้วอย่างเงี้ยไอ้พวกนี้พอมันไม่มีสีเราก็เลยไม่รู้ว่าทิศไหนเป็นทิศไหนทางไหนเป็นทางไหนนะฟอกหรือเปล่า Hello. I'm here to help. I can take you somewhere safe. New beast inventory. Rescue Phoenix. กดได้เลยไหม It seems happy to come with me. I wonder if it could travel in the knapsack. Let's get you back to the room. Deke's going to be pleased. Return to room of requirement. Return ยังไงมีทางออกนี่ไปยังไงโอเคโดดลงไปเลยนี่เหรอตกใจThis could prove dangerous if I'm not careful.
Confringo! อันนี้ก็คือเป็นผักลกใช่ไหมเคยมาแล้วไม่ผ่านนะทุกคนขอไปดู Google ก่อนผมว่าต้องทำยังไงขอไปดู YouTube ก่อนแล้วก็ได้น้องฟินิกซ์มาแล้ว อ้าว Did you find the phoenix? Yes, Deke. And I rescued it from the poachers. I have it here. It's safe. Remarkable. Well, what are you waiting for? Deke cannot wait to... My heavens. โอ้ขยายห้องใหม่ให้เลยเหรอน้องฟินิกซ์คนเดียวนี้เลยเหรอ What a beauty. You keep it close. Professor Weasley and Deke were right to tell you about the Room of Requirement. Look at all you've done, and how many beasts you've rescued. A phoenix is safe now, because of you. I couldn't have done it without your help, Deke. Thank you. Deke is grateful for the kind words, and also grateful to have been of assistance to someone like yourself. Helping you do such good for so many beasts has given Deke a sense of peace Deke hasn't known in years. Deke will always be here for you when you need him. It warms Deke's heart to see a student so comfortable. Deke thinks คือน้องในห้องใหม่อยู่คนเดียวเลยว้าว Revelio. น้องกินอยู่ด้วยคนมาขอบคุณเจ้าอันนี้ก็ได้4 สปีชีส์เหมือนกันอยากจะย้ายยูนิคอร์นไว้ที่นั่น Confringo! ผนังได้ผนังใหม่นะแต่เราบรีดน้องไม่ได้นะ Revelio. ตรงนี้เป็นแบบเรือนนกดีมั้ยแบบเลี้ยงนกอย่างเดียวพออะไรเงี้ยว้าวแสงสวยจังอัพอันนี้เป็นเยี่ยมไรโฟนะยกพื้นสูงอันนี้ผมสำรวจได้ถึงไหนเนี่ยอะไรเอ่ย
นี้ทางออกนะ Revelio. Aquarium สวยจังตัวผู้เราไปดูAquariumมันอีกว่าน้องแต่ละคนเป็นยังไงบ้างแล้วผู้เมียผู้ I'll look after you. เพราะฉะนั้นเราไปผสมน้องฮิปโปกิฟจนกว่าจะได้ตัวเมียนะฮิปโปกิฟจ้าเป็นไงตัวผู้จ้า There. I'm not going to hurt you. ผมจะเอายูนิคอร์นไปใส่ห้องแล้วก็จะใส่น้องกบกลับเข้ามาอันนี้ก็จะใส่กลับเข้าอย่างเงี้ย Settle yourself. I mean you no harm. เอาล่ะก็จะเหลือแค่มูลคราฟอย่างเดียวน้องกบใส่เข้าไปแล้วครับน้องชอบที่มืดน้องอยู่ในที่มืดฉะนั้นใส่ไว้ตรงนี้ดีแล้วแล้วก็เดี๋ยวจอปโนเป็นนกใช่ไหม Proud of all the potions. จอปโนเป็นนกนิฟเฟอร์เนี่ยอยู่ที่นี่ดีแล้วเดี๋ยวจะย้ายนีเซอร์ไว้ย้ายมาดีกว่าตัวผู้โอเค Everything's all right now. เราเอาชูปโนมาไว้กับฟีนิกซ์แล้วก็เอายูนิคอร์นมาไว้กับฟีนิกซ์ก่อนตัวเมียสีทองน้องน่ารักมากเลยครับทุกคนมาละ
ชอบไหมล่ะนี่น้องวิ่งเล่นแล้วทุกคนน้องวิ่งมาเล่นลูกบอลกันแล้วครับมาไหมป้าก็มาดูชอบใหญ่เลยนะโอเคเดี๋ยวเราจะต้องมีนะโค้ดเราอาจจะต้องมีจัดเกรดออนด้วยเนาะเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องย้ายนีเซลมาไว้ในนี้ด้วยนี่กี่ชิ้นแล้วแต่นีเซลน่าจะมาได้แค่3 ตัวไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมายาวแล้วกันน้องลูกนีเซลหรือคนน่ารักเหลือเกินแต่เดี๋ยวไปยาวแล้วนะทำเควสไปก่อนมีของเนี่ยคุณเปิดไม่เลย Student, so comfortable. นะดูกันหน่อยชิดอยากเลเวล40แล้วนะของที่เราหาได้มันจะได้แบบเลเวลเยอะขึ้นครับเป็นซุปเปอร์แมนกันเลยทีเดียวหมวกกับผ้าคลุมโอ้เราเปลี่ยนหมวกกันนะครับไม่เข้ากันเลยหมวกกับYou should be proud. You brood. ขาดอะไรหรือเปล่าขอดูสิเอ็มพีพอตเดทนี่ปลูกแล้วมาโลสวิตเคยปลูกแล้วแมนเบรกปลูกแล้วก๊าซน็อตปลูกแล้วอันนี้ปลูกแล้วผู้ต่อสู้ฟลักวีดปลูกแล้วอันนี้น่าจะยังแบบกระถางขนาดกลางคืออะไรชันเดอร์บลูโอเคเพราะฉะนั้นเราปลูก2 อันน้องก็ลำออกแล้วกันมีขายของกันหน่อยโอ้มีเควสด้วยรับไปแล้วกัน Sometimes it seems all roads lead to Hogsmeade. ว้าวคริสต์มาสแล้วในเกมเกมคริสต์มาสนะครับเริ่มตั้งต้นคริสต์มาสแล้วไปต้นไม้พิเศษเปิดกระเป๋าเราเต็ม Come in. Sorry if there's a smell. New batch of toe-tied.
I'll not mind seeing you here again. Consider yourself welcome. Hogwarts Square. Not much of the dark art. I beg your pardon, but wonder how I get on working as a referee. Plenty for your perusal today. Take your time. Right, the Rebel subscribe. King Broadens. I suspect you have a sharp eye for fashion. Be sure to stop by whenever you're about. I beg your pardon, but Is everything all right? bless you. Oh, thank you for asking. It's my dear friend Hazel. She's in trouble. Hazel? She doesn't like to leave the forest, so Hazel. I'm sorry to hear. I want to help. I know you, Hog. Perhaps you could. I'll keep an eye out for your unicorn friend and take her to safety if I see her. Oh, you've a good soul. I don't know precisely, and although I haven't been... Remember, you'll know her by her brilliant coat. Oh, and be warned, she's a stubborn girl. She may need... ไม่ยากนะตัวนี้ไฟล์ยูนิคอร์นตีก่อนชูบโนชูบโนชูบโน Hazel must be here somewhere. Revenue. Come on, Hazel. มีคอนธรรมดาเมื่อกี้เห็นเฮเซอร์วิ่งไปทางนู้นนะใช่ไหมนั่นใช่เฮเซลไหมเฮเซลจริงด้วยเป็นม้า Glacier. I can take Hazel back to a vivarium now. I should let Madame Bugbrook know she's safe. ก็ได้กลับไปวิแวเลียมก็ได้วิแวเลียมเต็มนะทุกคนเรื่องของเรื่องไม่อยากเอากลับไปเพราะว่าวิแวเลียมเต็มDoes it get any more cozy than Hogsmeade? Madame Bugbrook, I found... Oh, Warren! We're both fine. You've a kind heart, you do. I'm relieved and I shall miss my... Take good care of Hazel now. Quest
สเปซจะทำอะไรเนาะคุยกับนัตตี้Zero escape and Ashwider High สปีดที่นัตตี้หน่อยนัตตี้อยู่ไหนล่ะหน่อยขอคุยด้วยหน่อยนัตตี้ขอคุยด้วยหน่อยสิเป็นไงบ้างเธอโดนแม่ตีใช่ไหม What are you up to now? เธอโดนแม่ดุใช่ไหมแม่คงไม่ตีเธอเพราะแม่คือ I have been meaning to speak with you. I still can't believe we escaped the Ashwinders. You may not realize it, but you are the talk of the school since you saved me that day. I wonder how everyone knows about it. I told my mother in the hope that she would be more forgiving of what I have been up to if it came from me. She likely told other professors, and news travels quickly. Unfortunately, she might, in fact, have been even less forgiving than I'd hoped. ตอนนี้ข่าวลือทั้งโรงเรียนแพร่ไปไวมากนะเพราะว่านัตตี้เล่าให้แม่ฟังแล้วแม่ก็บอกศาสตราจารย์พี่แล้วก็เหมือนจะไม่ให้อภัยเธอเลย I don't blame her for being concerned. We have been involved in some dangerous activities. As the Ashwinders were locking me up and threatening my life, it did occur to me that my mother may have been right. ใช่หลังจากที่ฉันโดนพวกมันขู่นะฉันคิดว่าแม่อาจจะถูกก็ได้ Has Officer Singer done anything with the evidence we provided? She has not. เจ้าหน้าที่ทำอะไรกับพวกเอกสารที่เราให้ไปบ้างไหมหลักฐาน Someone needs to stop him, whether it is us or Officer Singer. If someone had stopped the monsters like him in Matabeleland, my father would be alive today. What exactly happened to your father? It was a beautiful day. My mother had gone to tend to a neighbor who was ill, and so my father and I were galloping in the savannah. Galloping? Galloping. Your father was also an animagus, I take it? He could become the most majestic giraffe, and he would carry me on his back, my arms around his neck. We were on our way home when we surprised a group of bandits who had come from our village. One of them saw me just as he removed a scarf from his face. He shouted and then aimed his rifle. He didn't want you to identify him. Exactly. In an instant, my father bowed his neck to protect me and was hit. As he fell, my father changed back into his human form. When the bandits saw this, they turned and ran in fear. Magic terrified them, and then he was gone. And it was all my fault. Your fault? How so? He died protecting me. If I had been capable of protecting myself, he would still be alive today. My mother and I tried to go on without him, but it became too much for us there. A few years later, we left to come to Scotland. คือพ่อถูกพวกนักล่ายิงตายครับคิดว่าน่าจะเป็นมักเกิลนะคือเหมือนต้องการจะยิงนัตตี้นะแต่ว่าคือพ่อเป็นแอนิเมจัสกีราฟใช่ไหมครับก็คือเหมือนไปวิ่งเล่นกันอย่างเงี้ยแล้วก็นัตตี้ขี่หลังอยู่แล้วพอนัตตี้ถูกยิงอ่ะพ่อก็เลยเบี่ยงคอมาบังไว้ทำให้พ่อเสียชีวิตลงนะพวกนั้นก็ตกใจว่าอยู่ดีๆก็ยีราฟก็กลายเป็นคนหลังจากตายใช่ไหมก็เลยหนีไปนะแล้วนัตตี้ก็พยายามจะกับแม่ก็พยายามจะ move on แล้วใช้ชีวิตต่อไปนะเราก็ไม่กี่ปีถัดมาก็เลยย้ายมาที่สกอตแลนด์ What your father think I'm sorry, Natty. I can't imagine what you've been through. Your father sounds exceptional. He was truly extraordinary. And thank you for your kind words. We all have our burdens. My father had a saying about that. Yes, I remember.
Rain does not fall on one roof alone. Exactly. Soon you and I will put an end to the Ashwinders, beginning with Harlow. And once he is gone, we will turn our attention to Rookwood. We are making progress, and we will succeed. Thank you again for saving me. You deserve all of the praise you have received. ไปนี่ก่อนก็ได้ Speak with Immediate Reyes นะ เพื่อนบ้านสวิตเซอรีนผู้เก่งกาจของเรา เกลียดความเก่งกาจของนางจังเลยโอ้โหมันนี่เลย ไกลไปไหม ไกลไปไหมต่อย I've always said that ผม travel พยายามหลีก broadens เลี่ย the งจะแบบ mind. ไปเล่นเควสของเซบาสเตียนเนี่ยคือผมยังไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแล้วก็กลัวแบบกลัวแอนตายหรือว่าเซบาสเตียนตายอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวแบบเศร้าไงThe course looks rather deserted. I hope everything's all right. เซฟก่อนทุกคน71 ชั่วโมงแล้วค่ะ เล่นอะไรอยู่ได้ Hello again, Imelda. This course is a bit far from the castle, isn't it? Obviously. Evident. They should be begging me to keep these trials alive. I'm surprised our new 5th year showed up. I suppose That's actually... I know I can be impatient, but I get frustrated by those who don't take things... And in my experience, that's Anyway, don't let it go to your head. เดี๋ยวเขาไปฉี่กันนะครับเจอกลับมา ready for challengeมา ไม่คิดว่าจะชนะนะ We'll soon see how I fare, won't we? I'm ready. Get ready to lose. This is going well. I can do better. โอเคนะเลิกขยับซ้ายขวาด้วยอนาล็อกต้องขยับด้วยอันนี้เว้ย Excellent. Brilliant flying, if I do say so myself. พลาดไปห่วงนะครับ Brilliant
Excellent. Yāk นะทุกคน Splendid. Oh, blast. มีเวลาตามมาแล้ว This is going well. ไม่เวลเลยจ้าจะบอกให้เอาไหมเนี่ยหลบเก่งอะไรเก่งขอโหลดนะทุกคนไม่ไหวขอโหลดมาหยุดใช้อนาล็อกขวา Brilliant flying, if I do say so myself. No success there. หยุดใช้อนาล็อกขวาแค่ขึ้นลงนะแค่ขึ้นลง That wasn't too difficult. อะไรของเราอ่ะทุกคนยากมากแล้วเราก็จะโดนลบไปเรื่อยๆนะ Made it. Now that's more like it. I can do better. Brilliant flying, if I do say so myself. Brilliant. ถ้าพลาด2 ห่วงในขอโหลดใหม่ไม่ไหวไม่ทันเอาใหม่นะมาครับคือครั้งแรกที่แข่งอ่ะ4 ชั่วโมงกว่าจะชนะสถิติอิมเมด้าคือแล้วพอไปเห็นสตรีมเมอร์คนอื่นเล่นอ่ะทุกคนเขาแบบเฮ้ยรอบเดียวผ่าน This is going well. ไม่อ่ะตั้งสติหน่อยลองคีย์บอร์ดนะทุกคนก็ไม่ได้ดีขึ้นเพราะเราไม่ได้เล่นคีย์บอร์ดมานานแล้ว That wasn't too difficult. Brilliant.
flying, if I do say so myself. มีไปตามมาติดๆเลยทุกคน Brilliant. Made it. Brilliant.ขอร้องล่ะโอ้ตรงนี้มันฟังโทนี่นะ That wasn't too difficult. ได้ไหมเมื่อกี้ถือว่าได้ Brilliant. Brilliant flying, if I do say so myself. I can do better. คนแซงนะทุกคน ไหนอะห่วงถัดไปอยู่ไหนฮะห่วงถัดไปหาห่วงถัดไปไม่เจอโอ้อุตส่าห์ทำเวลามานะมองไม่เห็นห่วงถัดไปเอาลงเอารอบนี้ให้จบก่อนเสียดายมากเลยอะโอเคมาห่วงถัดไปลงเขาห่วงถัดไปลงเขา This is going well. มองไม่เห็นเลยThat wasn't too difficult. Brilliant. Made it. Excellent. อยู่ดีก็หยุดกว่าเมื่อกี้เราไปแซงขึ้น This is going well. Brilliant. Brilliant flying, if I do say so myself.
เราพลาดเยอะไปนะครับหมายถึงว่าเราออกนอกเส้นเยอะหน่อยนะรอบนี้น่าจะไม่ทันทันลูกทันมาเกลียดการขี่ไม้กวาดมากเลยทุกคน Made it. Oh, lost. สองวงไม่ได้นะไม่ทันล็อกกล้องไว้กับก้นได้ไหมล็อกกล้องไว้กับก้นเราได้ไหม This is going well. No success there. ล็อกกล้องไว้กับก้นเราได้ไหม Brilliant flying, if I do say so myself. Brilliant.พระเจ้าอ้าวThat wasn't too difficult. Now that's more like it.หัวร้อนมากเลยทุกคนหัวร้อนคนที่เขารอบเดียวผ่านกันนี่คือเขายังไงนะกินอะไรเป็นอาหารนะ This is going well. Brilliant flying, if I do say so myself. มองไม่เห็นมาติดเลยตรงนี้Made it.
This is going well. That wasn't too difficult. มองไม่เห็นจริงจะแพ้ดูทุกคน เพราะว่าเราคือเราแค่นำไม่พอนะครับเราก็ต้องนำ3 วิด้วยแต่ Made it. Ah.มา กี่ชั่วโมงก็มา This is going well. Brilliant. Oh, lost. 2 อันเลยนะ Brilliant flying, if I do say so myself.เอาโอเควันนี้ เราจะต้องผ่านให้ได้ เราจะต้องหัวร้อนอยู่ตรงนี้ อีกนานแค่ไหนมา I can do better. เดี๋ยวเมื่อกี้ไม่ผ่านเหรอ มาวงแรกก็ลบ3เกลียดขี่แม็กว่าสุดละ Made it. ทำไมบินเบี้ยวอย่างนี้วะ No success there. บินโคตรยิ่งกว่างูอีก อะไรของเรามาวันนี้เราจะต้องมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์เก็บไว้ว่า เป็นผู้เล่นที่เล่นรอบมากที่สุด และยังไม่ผ่านเลยใช้เวลาในการผ่านด่านมากที่สุด This is going well. Oh, lost. เจียนโอเค เราจะไปค่อยๆ ไม่รีบไม่ร้อน ใจเย็นๆ Brilliant flying, if I do say so myself.
No success there. คือคนขับรถเป็นก็ใช่ว่าจะเล่นเกมนี้เก่งนะทุกคน ขับรถยนต์ไม่เหมือนขี่ไม้กวาดพูดเลย Made it. Brilliant. This is going well. Now that's more like it. เมื่อกี้ลบไหมอ่ะ เหมือนจะไม่เข้าห่วงนะเมื่อกี้ Brilliant flying, if I do say so myself. เอ้า หยุดทำไม บางทีนะ บางทีก็ได้แต่การคิดแล้วก็สงสาร Made it. Ho, ho! That wasn't too difficult. Now that's more like it. Brilliant flying, if I do say so myself. Ho, ho! Shit happened. Shit happened too. บ้าเอ้ย This is going well. ไม่เวลแล้วจ้า หลุดไป2ห่วงแล้วจ้า That wasn't too difficult. อ่ะทุกคนเรามาพลาดตรงนี้ได้ยังไงจะจบอยู่แล้ว Brilliant flying, if I do say so myself. Ho, ho!
Now that's more like it. That wasn't too difficult. Brilliant. Brilliant flying, if I do say so myself. Ho, ho! This is going well. Brilliant. ทุกคนได้แล้วชนะ2 วิชนะ2 วิอยากจะร้องไห้อยากจะร้องไห้เป็นภาษาฝรั่งเศส That was quite something. Impressive work today, but don't get too comfortable. I'll be on your heels in no time. My family's not going to believe the news when I tell them. They're almost as competitive as I am. Almost. It's been fun competing against your records, Imelda. It has been fun. Glad you're here. 5th year. You're an asset to our house. You take care of yourself. ไม่เล่นแล้วโว้ยไม่เล่นแล้วโว้ยโกรธเกมนี้โกรธอย่างรุนแรงแล้วร้อนมาเอ่ย Come. ไม่ไปแล้วไม่ต้องใช้ไปไหน How's แล้ my ว favourite test flyer? What are we looking for today? นี่ไงมารายงาน Thanks ผ for ล stopping by. Hope to see you again. มาทอล์กนะมาทอล์ก Hello again, Mr. Weeks. Fantastic! Your broom performed well then? But with the speeds it now reaches, I can feel the wind catching beneath the seat a bit, preventing it. Of course! Should have. At last, I think I know what needs to be. I shall look forward to speaking again. I'll be sure to send you an hour when I'm finished. Thank you again for. ไม่มีอีกใช่ไหม Couldn't have done this without you. What are we looking for today? Thanks for stopping by. Hope to see you again. ได้โปรดมาทุกคน วันนี้ที่รอคอยเควสของเซบาสเตียนก็คือไว้คราวหน้าขอไปกินข้าวเซบาสเตียนได้โปรดไม่กล้าเลยอ่ะทุกคนไม่กล้าเล่นเควสครับ in the shadow of ป่ะสุดท้ายเราก็ต้องผ่านมันนะ profile เซบาสเตียนจะเลือกยังไงวะ Seems a pleasant enough little place.
แม่งไม่อยากให้เซบาสเตียนใช้มนต์ดำอะคือแต่ก็อยากช่วยแอนไหมอยากช่วยแอนนะแต่ว่าอยากให้เซบาสเตียนใช้มนต์อันนี้ไม่นับคอมโบไง Sebastian, a lost relic from a catacomb which requires a dark sacrifice. I know how it sounds, but if this can help you, it's worth the risk. Does Ominous know about this? He helped find the scriptorium where we discovered Slytherin's spellbook. Very well. If Ominous will be there, I'll meet you. We don't have much time. Solomon wants to leave Feldcroft. What? Leave? Never mind. You need to stall him. Buy us time, Anne. Please. I shall do my best. I'll be in touch. Solomon can't take Anne from Feldcroft. Where would they go? When would I see her? Sebastian, don't think I've forgotten about your goblin friend. I haven't. But I appreciate you setting our earlier discussion aside for now. Of course. I can't believe my uncle wants to leave Feldcroft. Anne's going to stall him. She must. We need time. Time? For what? I've learned more about the relic. I cross-referenced Slytherin's spellbook with everything in the library on relics and dark sacrifices. That's when I realized something. I believe the relic will only work inside the catacomb. มันจะใช้ได้ในแคตาคูมเท่านั้นในถ้ำนั้นแหละ So we have to get Anne to the catacomb and then conduct a sacrifice. Seems risky. It'll be worth the risk. Our biggest hurdle may be convincing Ominous. Anne will only give this a chance if he's on board. And we have to keep all of this from your uncle. If he goes to the headmaster, we could be expelled. Let me handle Ominous this time. As for my uncle, he's not an Auror anymore. What he doesn't know, well, won't hurt us. รอบนี้เซบาสเตียนจะไปจัดการจะไปเกลี้ยกล่อมโอมินิสเองนะแล้วก็เราก็กังวลว่าถ้าเรื่องถึงหัวจันใหญ่เนี่ยจะถูกไล่ออกนะแต่ว่าเซบาสเตียนก็บอกว่าลุงเขาไม่ใช่มือปราบมารอีกแล้วไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็ตามเขาทำอะไรพวกเราไม่ได้หรอก Good luck with Ominous. Until we meet again. I shall let you know when the four of us should meet at the catacomb. Look for my owl. See you soon.เควสหลักเราจะไปตามคุยกอบลินนะครับ What are you up to now? Pull dead and sleep on my feet. Much too slow. Not quick enough. Almost. I've been trolling since before you were born. I'll cut you from tip to scatters. Capulso.
Glaciers, Defender. achievement 100 คอมโบWhat I wouldn't give for a cup of mushroom tea. Nothing pleasant about this coast. I received your owl. Thank you. I'm glad you came. I spotted droves of Ranrock's loyalists coming up from the coast. Overheard one of them say they're headed to another cavern, like the one we found. How are they still one step ahead of us? They can't know about the triptych. I don't know. I did see another memory. This time, it was a keeper named Neve Fitzgerald. She was unnerved by Isadora's use of ancient magic. But I still can't be sure how any of it connects to Ranrock. These keepers are playing games with you. You need to press them for more information. It doesn't work like that. To access each of these memories, I have to complete a trial. It's not as easy as you think. They're showing me the memories in a particular order. Either they don't trust you, or you don't care enough about Anne to ask the difficult questions. Of course I care, Sebastian. We've come this far. Don't let your frustration get the better of you. Fine. I'll defer to your keeper friends, for now. But I don't like it. We don't have a choice. Now, shall we see why the triptych led us here? Let's go, quickly, before we're spotted. Keep a close eye out. I saw some of Ranrock's crew moving off the path just ahead. I wonder why. Raiding, I imagine. This mountain used to safeguard local hamlet valuables. But it's been abandoned ever since Ranrock took hold of the coast. Glacier, Defender, Repulsor, Confringo. Accio. Leviosa. Bombarda. Expelliarmus. Flipendo. Glacier. Defender. All of the Ranrock's loyalists deserve the same fate. Nice work. Revelio. Confringo.
ไปทางนี้ บ้าเอ่ย Thestrals overhead. Some consider them a bad omen. Not everyone does. I know that. Revelio. All right. I'm making small talk. I'm not gonna trek up this mountain in silence. อันนี้น่าจะเคยคุยไปแล้วนะเซบาสเตียนนายน่ะไก่ไหมครับไก่ซื้อไหมครับจะกลับแล้วไก่เข้ามาแล้วนะ travel up to the switchback I bet the Thestral nest's close by. Confringo! เอาตรงนี้มาแล้วนะเป็นลังคริสตัล Kill any who trespass. There they are. Let's go. Wait, we should have some sort of plan. I'm through planning. Glacis! Accio! Incendio! Incendio! Up there. Try to Incendio! Accio! Incendio! Glacis! You can't stop now. Confringo! Not quite. You almost had a lucky shot. I will make Tim sad. I won't rest. Flipendo! Bombarda! Spelionis! No matter how you shake you up. Stop! I'm afraid of heights. Ranrock will lead us to victory. Bombarda! Expelliarmus! Should have been dead. They got what they deserved. What were you thinking? I was thinking about dead goblins. You could have got us killed. But I didn't. Looks like Ranrock's loyalists were heading further up the path. Let's keep going. ฉันเป็นคนเปิดก่อนแต่ฉันก็ไปด่าเซบาสเตียนว่านายคิดอะไรอยู่อ่ะนายเกือบทำให้พวกเราถูกฆ่านะแต่ก็ไม่นี่เซบาสเตียนตอบกลับมาแบบนี้ Ranrock's gonna make everyone pay. Anything made from goblin silver belongs to us. Whether it's a sword or a repository, whatever that is. Did you hear that, Goblin? Ridiculous notions of ownership. What? Someone there? Descendo! No! All of Ranrock's loyalists deserve the same fate. Nice work. ถ้ำแถวนี้มีอันนึงที่ผมเคยมาเจอนะทุกคนเป็นถ้ำแบบห้องลับมีคนพยายามจะฟักไข่บาซิลิกนะ I agree. Only good wizards are dead wizard. Ranrock's got that right. And I'll be most keen to help him achieve his goals in that regard. รับโทรศัพท์แบบ ตกใจหมดเลย Flipendo! Bombarda! Expelliarmus! Expelliarmus! Till spells glance off of me. Flipendo! Glacis!
อะตายแล้วเหรอเดี๋ยวขาชี้ออกมาจากพื้น Capulso! Glacius! Was that your best? Confringo! Pity. Levioso! Accio! Incendio! This must be it. Sebastian, wait. Wait. For what? Why are you suddenly so cautious? Listen to me. I know you're angry and frustrated, but charging ahead now could undo all the progress we've made. Lord Gok said... Oh, your goblin friend? Stop it. That's enough. Not all goblins are like Ranrock. I am not the enemy. We want the same thing. To find answers. I thought we wanted the same thing. We do. Listen to me. Lord Gok has insights into Ranrock that we don't. He told me that Ranrock somehow knows about the Keepers and is searching anywhere connected to each of them. That's why they always seem to be one step ahead. I know what I'm doing. You need to trust me, or I don't see that we can continue together. Fine. Fine. I'm sorry. I'm letting my emotions get the better of me. And I have been for a while. I do trust you. And I don't think I can help Anne without you. Good. Ranrock clearly knows more than we thought. We need to be careful and do this right, not just go charging in. We have our work cut out for us. We need to work together if we're going to find the final piece to the triptych. Agreed.ล็อกก๊อกมีข้อมูลอินไซต์เยอะนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเชื่อล็อกก๊อกเนาะเราไม่ได้มีข้อมูลอะไร So far, so good. Charming. Spiders. How fitting. Glacier. Defender. Depulso. Confringo. มองเป็นจริงมาแล้วมุ้ง Glacier. Confringo. Defender. Protego. Stupid one. Glacier. Confringo. Incendio. Levioso. Accio. Descendo. Levioso. Incendio. Bombardo. Expelliarmus. Protego. Stupefy. Glacier. Levioso. Defender. We've rid the world of another spider. I shall sleep better tonight. Revelio. These spiders are determined to make a meal of us. I'm sure we taste better than a goblin dinner.เจนบอกไหนมารวบรวมข้อมูลมึงเอาฟาร์มใช่ไหม Revelio. Glacier. Defender. Revelio. Fringo. Glacier. Defender. Levioso. Accio. Incendio. Descendo. Annoying beasts, aren't they?
มันมุมแต่ไม่ค่อยได้ทำนะครับโพชั่นผมไม่ค่อยได้ใช้ไม่ถนัดใช้อุปกรณ์นะ A staircase leading here. Whatever for? I don't think anyone's been here แบบ for สู้เพ ages. ราะว่ามันเสียเวลาในการแบบโยนของมาผมหาจังหวะใช้ไม่ถูกนั่นเอง Incendio. Revelio. Depulso. Confringo. Revelio. Look at this place. Not really my style. A bit much, if you ask me. Glacial. Defender. Confringo. Levioso. Accio. Incendio. Descendo. Glacius. Confringo. Defender. Levioso. Accio. Incendio. Descendo. Levioso. Accio. Incendio. Confringo. Glacial. Defender. Depulso. Incendio. Levioso. Accio. Incendio. Levioso. Accio. Incendio. Descendo. Glacius. Defender. Depulso. Confringo. Getting through the cavern can't have been the only challenge. Perhaps we should search for rooms. Revelio. We've seen rune symbols like these before. Revelio. Levioso. Incendio. Levioso. Revelio. Levioso. Can't get out of here quick enough. Revelio. Revelio. I have had a break to the power that Somebody of pain from the just go on a fair castle appear and then just as quickly seem to dissipate. Sebastian, a journal entry. We should look for more. Why can she Revelio. get all our journal entries in one place? ทำไมถึงไม่นี่ไว้ที่เดียวนะ Throw ทำไมถึงชอบมี throw ตาม่วงด้วย Troll. Accio. Incendio. Levioso. Descendo. Ouch. Glacius. Defender. Confringo.
Leviosa, incendio. Oh shit. เดี๋ยวเธอ Bombarda. พวกเธอ Confringo. Depulso. Glacius. Defendo. Potato. Confringo. Accio. Accio. Leviosa. Potato. Stupid. Flipendo. Oh Expelliarmus. Bombarda. เดี๋ยวโดเหรอเธอเปี้ยงโดเหรอ Flipendo. Expelliarmus. Potato. Glacius. Defendo. Depulso. Confringo. Glacius. Depulso. Nice teamwork. Nothing like an angry troll to bring friends together. Revelio. เราไปทางนั้นไม่ได้แล้วเอารีแพโรใช่ไหมรีแพโร Reparo. That was a piece of work. More than one. Revelio. แต่ว่าเราอะไถลงมาใช่ปะน่าใช่ปะ Bombarda. Incendio. Conga. Cái lồng màจากฝั่งนั่นเหรอฝั่งไหนไม่รู้ Revelio. Still have such a joy I felt helping my father after those years to hear his voice again. I cannot begin to describe how much I miss this. We couldn't jump high enough to reach that ledge if we tried. I confess I was worried about people should be have expected how can they stand by and do nothing when they have power to do. Such a professor like come to tell me what I can and cannot, my ability. I do have a hope that Mrs. seem somehow to understand what I was doing when time is right. I shall go to her. She may be able to willing to We need help something us. sturdy to stand on. So I understand the gift that we've been given and our obligation to use it. I will stow what I learned safely away from it. One day I will be able to share it with another. Like, Did you find something? A journal entry. Isadora was here. Incendio. Accio. Wingardium Leviosa.เดี๋ยวคือเราอ่ะไม่เคยมองข้างหลังนะว่าสเปเตียมันปีนมาอะไรขึ้นมาไงวาร์ปอ่ะเธอวาร์ปเลยเหรอเต็มนะแชร์เต็มเลยแชร์เรา
เราก็อยากรู้ว่าเซบาสเตียนมันปีนขึ้นมาได้เหรอเขาทำแอนิเมชั่นดีนะอะไรอย่างเงี้ยเอาป่าวาให้กูเลยจ้า I'm out of breath after all of those stairs, but the view, well, Revelio. Accio. Wingardium Leviosa. Nice work. Your skills never cease to surprise me. นี่ใครบาสเราเองสไปเดอร์แมนคาร์ตัน Another barrier. We can blast through it. Certainly. No more clever is there. My sense purpose knowing that I'm doing appreciate what I mean to do. So I have been able to help grow by the day so much pain. And I have discovered that magic itself somehow confirmed that what I am doing is right each time I bet in the hands, even a little, and not become more capable. I am being reward for my courage. Reward for us for using this magic the way that is what we meant to be used. I fear, however, that I might find a way to store what I cannot use in the moment. I do not yet understand its power, and I do not want to leave it to chance. I have an idea with Alaric, but I feel that the risk is worth. Good news? This journal entry sounds worrisome. ช่วยคนเยอะขึ้นแล้วก็แต่ว่าเหมือนแบบจะเก็บพลัง This นั้น can't ไว้ be a โดย dead ที่ end. Must be another floor above us. โดยที่ยังไม่ใช้เนี่ยจะทำยังไงยังไม่รู้นะ Revelio. Accio. Depulso. Almost as good as if I'd done it myself. Revelio. บาสจะแบบอย่างนี้ไม่ได้ This นะ place can't have belonged to only Isadora. But the triptych pointed us here. เขาบอกว่าเราทำดีนะแต่ไม่เท่าที่เขาทำนายจะปั๊บตลอดเวลาไม่ได้นะนี่เพื่อนไง Another rune symbol. Feel as if I should Revelio. be fluent in runic language by now. Depulso. Incendio. Leviosa. Could this be another area Isadora created? Isadora must have honed her skill with ancient magic here. Revelio. How could I have been traveling along the hedge with that won't help me นะฮะ I tried to make her understand she like the other เธอก็เหมือนคนอื่นๆนะไม่ได้เข้าใจฉัน It's by possibility what I can do I have come to learn that I can rely no one ฉันเชื่อใครไม่ได้เลย but I am more powerful wish than I ever been and I know that is due to the work I'm doing แต่ฉันแข็งแกร่งขึ้นฉันเชื่อว่ามันมาจากสิ่งที่ฉันทำ I shall not allow my magic to lie dormant as a keeper do how I despise that ridiculous name as if keeping power all to themselves as something to be อะไรไม่รู้ I confess I have began wonder if I will ever find another in lifetime with who I can share this world ฉันไม่รู้ว่าชีวิตนี้ฉันจะหาใครที่เข้าใจและให้ฉันเหมือนแบ่งปันผลงานชิ้นนี้ If I do not then I shall find so lands in knowledge that I have them or try to follow
a path from which they can learn perhaps they will do what I cannot heal the world อ๋ออิสโตล่าคิดว่าคือถ้าเกิดเขาหาคนที่เข้า I ใจ know เขา from แล้ the วก็ memories I've seen that ช่ the วยสาน keepers ต่อ in งานนี้ Isadora ไม่ได้ใน didn't ชี see วิต eye เขา to ก็จะ eye ช่วย on the บอก use of เอาไว้ ancient magic. I wish you could see one of her memories. เหมือนคิดเหมือนเขาอะ Incendio! Confringo! ไม่มีอะไรอยากหยุดเฉย Revelio! investigate อ๋อคือให้สำรวจตรงนี้เลยบนหรือเปล่าข้างบนมีอะไรหรือเปล่านี่แหละเดี๋ยวมาเก็บเดี๋ยวมาเอาไปเอากะไปเอาของก่อน The final canvas piece to the triptych. We've done it! ภาพวาดนะ Isadora should not have had to keep all this secret. I know from the memories I've seen that the keepers in Isadora didn't see eye to eye on the use of ancient magic. But I don't understand why she seems to have gone to such great lengths to tell her story without their knowledge. I wish you could see one of her memories. So do I. Perhaps completing the triptych will shed more light on all of this. ไปที่ Undercroft อีกปะทุกที่แบบนำพาที่ Undercroft หมดเลยมันต้องมีอะไรทำในห้อง Undercroft อ๋อก็คือเอาภาพนี้ไปแปะไว้ที่ Undercroft นะ The Triptych I cannot believe the journey this triptych took us on. This is it. Don't keep me in suspense. Go on, place it. Huh. Another pensive. This is what we've been chasing. นี่คือสิ่งที่ตามหาเหรอ I wonder. What is it? Let's find out. คำตอบกัน I cannot bring my brother back, Father. ฉันพาพี่กับ But I can give you peace. แต่ฉันสามารถให้ความสงบสุขแก่พ่อได้ ฉันสามารถทำให้พ่อสงบลงได้เอ้าก็ไม่พูดอะไรอีกเลย Please, have a seat. อ๋อ นี่คือเหตุการณ์ของอิซาโดล่านะความจำของอิซาโดล่า Isadora, we are all most intrigued to hear. We're ready. เราพร้อมแล้วค่ะ I've something to show you. หนูมีอย่างฉันมีบางอย่างอยากให้พวกคุณดู Father, these are my colleagues from Hogwarts. นี่คือเพื่อนจากฮอกวอตส์เพื่อนร่วมงาน Father hasn't spoken since my brother died. พ่อฉันไม่พูดเลยตั้งแต่ตอนที่พี่ชายฉันเสียไป On my travels, I confirmed that which I've ระหว่าง always ทาง believed. ที่ฉันออกท่องเที่ยว That we have the power to take away pain. ฉันพบว่าพวกเรามีพลังที่จะสามารถ remove เอาความเจ็บปวดออกไป remove อะไรวะที่จะ Isadora. Isadora What have you done? เธอทำอะไรลงไป I took his pain. ฉันเอาความเจ็บปวดออกไปค่ะ Thank you. ขอบคุณนะ That worked. It did indeed. Of course it did. เป็นยังไงบ้าง Goblin silver. I need something much bigger. ฉันอยากได้อะไรที่มันใหญ่ Aye. I would help if you could tell me more about what it is you're storing. เห็นบอกเลยว่ามันเรื่องอะไร Magic.
Left over from a spell I devised to remove pain, but ที่หลงเหลือจากการ if used เอาความสะกดออกไป correctly, ถ้าเรา its ใช้อย่าง power ถูก can ต้อง be used to do even more good. เราอาจจะทำเรื่องดีๆมากกว่านี้ก็ได้ store such magic away. ทำไมถึงอยากจะ I เก็บ only need เว to ทมนต์ keep ไว้ it ล่ะ safe until I can convince my colleagues of its worth. Magic like this, unnervesome. Everyone's ready to wield such power. ไม่ใช่ทุกคนที่พร้อม Perhaps สำหรับ not. พลังนั้น Someone will be. ใช่หลายคนก็ไม่พร้อมแต่บางคน She took away the pain. เธอเอาความเจ็บปวดออกไปได้ I knew it. I knew there was a way to help Anne. Something isn't มัน right, จะต้องเป็น Sebastian. ทางที่ช่วย What do you mean? You saw what she did. No, not the memories, the portrait. I think the reason Isadora hasn't appeared is because she can't. I don't follow. ฉันหมายถึง We รูป have ภาพ seen อะ that view before. Isadora ไม่ The abandoned หมายถึง home in ว่า Felgroth, the destroyed painting. It was her. So someone destroyed a bit of enchanted canvas, but we found the memory. ใครจะทำลายรูปภาพ Yes, ช่างแต่ว่าเรา yes, you're right. We sawเรา what she เห็น wanted us to see. We saw what she could do, what you can do. But I don't know how to do what Isadora did. Well, then you shall ไม่รู้ที่ท learn. The keepers can teach you. I'm not sure that they would. The keepers believe that removing someone's ability to feel pain, คิปเปอร์น่า it's จะ a สอน highly ก็ได้แต่ complicated, คิปเปอร์เนี่ยบอก unpredictable ว่า form of มันไม่ควร magic. ทำฉันไม่คิดว่า One จะ that สอน should be wielded with great care. If at all. If at all, you've overcome all of their challenges. You've more than proven yourself. You can wield it. You have the ability. นายมีความสามารถซิโนล่าเป็นคนฉีกรูปภาพนี้เอง อยากให้เราไปที่นี่เหรอ Please, talk to the keepers. If not for me, then for Anne. ขอร้องล่ะ พูดกับทุกคิปเปอร์ที ไม่ใช่เพราะฉัน ก็เพื่อแอนนะ ไม่ใช่เพื่อฉันก็เพื่อแอน Why did the keepers want to keep Isadora quiet? Why destroy her portrait? อ้าวตัวลงคิปเปอร์เป็นคนเดสทรอยเหรอ ไป ไม่กวาดเราอัปเกรดขั้น3แล้วคือผมไม่รู้ว่า ขั้น3นี่มันอัปเกรดแล้วมันดียังไง ทุกคนเห็นตอนที่ไม่ขี่แม้กวาดใช่ปะเลวร้ายมากขั้น3แล้วมันจะง่ายขึ้นเหรอนายถ้าไม่ก็ไม่ต้องอัปเกรดก็ได้ขี่ยากชิบหายเลย Sometimes it seems all right. Lord God, I found the land of thrills flying along the shore. I intend to destroy it and try to reason you are welcome to join. But if you don't see, I will reach out. When I return, I have something to give you. Lord God จะไปบุกแหล่งขุด Lord God's getting himself into more danger than he realizes. I'd better find him. Oh, hello again. Couldn't have perfected the broom upgrades without your help. As always, I have a special prize for you. I truly enjoyed working with you. Thank you for believing in me. Quest เราขายของหน่อยแล้วกันไหนๆก็มาฮอกกี้แล้วเนาะ You're back. Nice to see you again. Thanks for stopping by. Hope to see you again.
ายฝั่งเหรอชอผ่านหรือชายฝั่งนะอันนี้โครงกระดูกมังกรนะทุกคนรูปมันเนี่ย How nice to see you, my young friend. ก็เลยรู้ว่ามันเป็นโครงกระดูกมังกร Repairer. Yeah. เด็ดดีด้วย Could be some of Ranrock's loyalists in there. Best be careful. No sign of Lodgok out here. He must be inside already. Revelio. Look at the size of this mine. Something seems wrong. This place is teeming with Ranrock's loyalists. I have to keep my wits about me. One of the best meals I've ever eaten. Hello? Why, it's a grapple you are. Petrificus totalis. Revelio. This cart ought to get me deeper into the mine. อ๋อนี่ก็คือทางเป็นของเราเลยครับอันนี้คือเหมือนรถรางไป Just like Gringotts. But I'm in the driver's seat this time. เหมือนกินก่อนเลยแต่ว่าเราอยู่ในที่ Something นั้น seems wrong. How deep will this take me? Ranrock's gonna be pleased with our progress. Who was on that car? ใครอยู่บนรถเข็น Park, will ya? That has to be the end up ahead. Spider-Man ยังไงล่ะที่อยู่บนรถน่ะ Spider-Man เอง Revelio. Bombarda. Incendio. ต้องเอาไอ้ I นะ wonder where these pipes go. สงสัยจังว่า Revelio. ห้องนี้นำไปที่ไหนไม่ต้องสงสัย Accio. ไปดูเลยจ้าแล้วพวกกอบลิน Revelio. ต้องบินมันไปอย่างไรอุ้ยข้างล่างมีโทรด้วยบุกลุก Petrificus totalis. Always my turn to patrol. Incendio. Petrificus totalis. Revelio. อันนี้เป็นทางลงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราไปคุยกับร่างของพวกฝั่งผมก่อน Someone there?
Descendo. Levioso. I won't rest until you're dead. Descendo. กระแทกแน่ตา Revelio. Dismiss me in a great hall I have come up upon the difficult times Poppy ก็มา Revelio. Levioso. Enjoy suffering, do you? Revelio. สโตรูก็คือยังไม่ถึงชั้นล่างยังไม่ถึงชั้นล่างถึงแล้วอ๋อโอเคครับWho's there? Subterfuge totalis. เราดีก่อนนะ Diploma. One less human to worry about. How nice of you to stop by. Oh shit Glacius. Defender. Glacius. Depulso. Fringo. Levioso. Descendo. Much this love. Accio. Incendio. A miss. Levioso. Accio. Incendio. Descendo. Glacius. Defender. Confringo. Depulso. Protego. Bombarda. Expelliarmus. Flipendo. Glacius. Defender. Confringo. Depulso. Oh Glacius. Depulso. Defender. Protego. Confringo. That was a close one. Confringo. Revelio. โอเคหนึ่งกล่องขอบคุณครับอืมสมหมดแล้ว
ต้องกลับไปดูตรงที่ไปต่อทางนี้นะ Depulso. Accio. Oi, pass that pie with you. Got to learn to share. พร้อมเสมอ Levioso. Accio. Incendio. Glacius. Defender. Ranrock is here. Lord God doesn't cross paths with him. Defender. Bombarda. Protego. Stupid. Defender. Expelliarmus. Glacius. Defender. Confringo. Expelliarmus. Prepare to spit. You won't get away with that. Bombarda. I won't rest. You're all dead. Expelliarmus. I will make you pay. Where does this one lead? Off the beaten path, is there? Bombarda. Flipendo. Bombarda. Expelliarmus. You only have Ranrock to blame. Revelio. These devices run on steam power. ไปต่อแล้วถ้าอันนั้นคืออะไรอ่ะกลับไปดูกันนะ ต้องกลับไปดูก่อนนะ Accio. Wingardium Leviosa. Revelio. Alohomora. Revelio. นี่หนึ่งถุงผ้าพันคอเดี๋ยวรักประจำบ้าน Confringo. Bombarda. ถ้าไม้ใหญ่ใช้บอมบันแต่ก็ของกากไง ของยังกาก น
เหมือนเราเห็น Revelio. ที่ดึงขณะที่ดึง Accio. Revelio. มันหรอเรียกว่าอยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้ Accio. ต้องผ่านอันนั้นไปต้องผ่านอุโมงค์ไปกลับก็ได้รถไฟมันดูไม่เหมือนจะผ่านอุโมงค์เลยอ่ะมันเหมือนจะไปทางไงนะเลยจะเลย Accio. Revelio.ขึ้นรถกันนะทุกคน I hope I can get to Ranrock before Lodgok does. Revelio. Another drill is complete. หัวเจาะอันปัดไป World will prosper. เสร็จแล้วพวกพ่อมดแม่มดจะต้อง I can end this right now. I have to destroy the drill and stop Ranrock's loyalists. Levioso, Accio, Incendio, Descendo, Glacius, Defender. Stop, enough. Who's there? Bombarda, Expelliarmus, Flavenda, Glacius, Depulso, Confringo. I feel as though you're not even. Leviosa, Accio, Incendio, Descendo. Crusader, Stupefy. Leviosa, Accio. Expelliarmus, Bombarda. Glacius. One less foul hulking brood. หรอตายแล้วหรอ Revelio. Depulso. Confringo. I have to find a way to stop that drill. That is unfortunate. No matter, we will build another. I
found this one lurking outside. ฉันเจอไอ้นี่ข้างนอกลอร์ดก็ Come to make amends, little brother. Little brother. I came to stop this. What is this you've brought ถาม me? มาก็หยุดนี่นายเอาอะไรมาด้วย It cannot be. เป็นไปไม่ได้ All this time. ตลอดเวลา You knew where it was. แกรู้มาตลอดว่ามันอยู่ที่ไหน You're right. เป็นอะไรไหม I'll never understand you, Lord Gok. So gullible. That witch did not consider you an equal. She, like all wizard kind, แม่มดนั่น sought มันเคย only to use you. เคารพแกอย่างเท่าเทียมกันก็เหมื The อน young พวกมันนั่นแหละ ones are especially ผิดแล้ว deceitful. นายผิดแล้ว They are taught to hide their disgust for us as they exploit us. Astonishing that our ancestors ever trusted each other. All this time, looking everywhere for the final repository, searching in vain for Bragbor's last journal. ตลอดเวลา Wasted my time chasing a child. แกรู้มาตลอดให้ฉันเสียเวลาตามหาเด็กคนนี้ทั้งที่มันก็อยู่ใน Was all along. อยู่ข้อมูลทั้งหมดก็อยู่ในหนังสือ Now พี่น้อง I กัน don't need you. I ตอนนี้ฉัน don't ไม่ต้องการแก need แล้ว any of you. ไม่ต้องการพวกแกด้วย I was bringing it to you. You are a traitor to our kind. แกทะเยอต่อเราตอนเขาบอกว่าหนังสือเล่มนี้เขาตั้งใจเอามาให้เรานะ Abracadabra! แล้วกองไปแล้วนะแล้วสรุปไปตรงนั้นที่แบบให้เราไปดึงๆก็คืออะไรแต่ก็คือเราก็ไม่ได้ดึงๆนะ Poor Lord Gok. พอลอดก็ Dead by his brother's hand. ถูกฆ่าตายโดยมือของพี่ชาย No ตัวเอ wonder ง he tried so hard to reason with him. ไม่ว่าเขาจะพยายามใช้เหตุผลขนาดไหนก็ตาม Revelio. Now to get out of this blasted place. เอาแล้วตกลงไอ้ดึงๆนั้นได้ใช้ไหมกลับลงไปดูซิมีดึงๆไหมมันก็ตั้งใจเอามาให้เรานะแต่ว่าโดนบูจับได้นะแล้วก็ไม่รู้ว่าคือหนังสืออะไรนะครับแต่ว่ามันก็คือเหมือนแบบมันคือเหมือนบอกว่าไอ้สิ่งที่พวกนี้มันกำลังตามหาอยู่ที่ไหน Revelio. ตกลงต้องไปตรงนั้นยังไงครับมีอะไรอยู่ตรงนั้นยังไงบรอหรือว่าRevelio. รู้เป็นทางเข้าของอันนี้มั้ยเงี้ยกลับขึ้นไปเงี้ยเหรอเงี้ยกลับขึ้นไปเงี้ยเหรอคือสิ่งที่แลนด์ล็อกขุดหาทุกคนมันก็คืออะไรไม่รู้อ้าวไปไงวะใช่ตรงนี้ด้วยนะคือตอนแรกอะแลนด์ล็อกมันไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนมันก็เลยพยายามตามล่าเราเพราะเราเห็นร่องรอยของ Ancient Magic ใช่ไหมเพราะเราเห็นร่องรอยของเวทมนต์โบราณเราก็เลยพยายามตามหาเราแต่ว่า
แต่ว่านั่นแหละแล้วก็เราก็พยายามสร้างเครื่องมือเพื่อช่วยแบบขุดเจาะเพื่อแบบหาว่ามันอยู่ตรงไหนแต่ว่าคือหนังสือเล่มนั้นน่ะที่ล็อตด็อกมีอ่ะมันบอกทุกอย่างเลยว่าอะไรอยู่ตรงไหนแต่ว่าไปยังไงวะมันต้องมีอะไรสิงั้นมันไม่ถ่ายให้ดูความลับที่ซ่อนอยู่ Accio. ควรจะมีทางไปเปล่าอันนั้นก็คือทางที่เราลงตอนที่ไปนี่ทางไปคลางคือคลางเนี่ยทางเราก็มาจุดไฟตรงนี้แล้วนะ Revelio. เราคลางไปก็ไปต่ออันไหนไหมนะคือข้างบนที่เราสเต็ปขึ้นไปลองAccio. ฝั่งนี้ Accio.ฝั่งนี้มีอะไรให้คุยนอกจากอันนู้นเหมือนเราไปมาแล้วอันนี้ก็แค่ระเบียงแล้วก็ทางลับขึ้นไปแล้วก็ลงมาข้างล่างระเบียงอันเดิมเฮ้ยตกใจ Accio. จริงเหรอ Revelio. นั่นน่ะมันเป็นสัญลักษณ์ว่าเราได้นะครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับสไปเดอร์แมนต้องไปก่อนแล้วนะเพราะว่า Accio. แล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นแล้วไงต่ออันนี้ก็คือลงข้างล่างเลยว่าเราไปอันนี้เอาอันนี้ก็คือลึกเข้าไปในถ้ำใช่ไหม
ดี๋ยวต้องกลับออกไปใช่ไหมใช่อันนี้คือลึกเข้ามาในถ้ำอันนี้คือที่เราเห็นนะใช่ไหมใช่ Accio. Revelio. แล้วยังไงต่อเปิดทางนี้ได้อ๋อได้แล้วทุกคนครบแล้วไขปริศนาครบแล้วเพราะความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวนะแล้วไงอ่ะโอเคเดี๋ยววันนี้เราจบเควสกันไว้แค่เท่านี้นะครับก็เดี๋ยวหาทางออกเสร็จแล้วก็ไปแล้วเมื่อกี้ป้าทุกคนว่าเข้าบ้านน้อยป้าจะทำกับข้าวเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอันนี้เราจะหยุดไว้แค่นี้นะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนเนาะที่หลงเข้ามาดูนะครับถ้าเป็นไปได้ก็รบกวนกด subscribe นะครับถ้าชอบก็กดไลค์นะครับก็อันนี้นะครับเจอกัน